Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Wansur mujahidin Palestin ya Allah minal qaumil kafirin, bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pujoe beserta syukur sama-sama tanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, otomatis hana donya dan asoe. Ka teuntée geutanyoe pih hana. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe. Dan nyang luar biasa geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanpa geutanyoe tasadari, geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad adalah umat nyang pilihan. Artinya geutanyoe geupiléh lé Allah. Geutanyoe nyoe manusia terpilih menjadi umat Muhammad. Jangankan umat Nabi nyang laén, nabi-nabi laén le that nyang berharap menjadi umat Muhammad. Sebagaimana dikisahkan dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Watée neuteubiet Nabi Isa teungoh malam lam seupôt buta, teungoh neujak-jak Nabi Isa neukalon ateueh bukét na cahya putéh bulat raya. Nabi Isa neuék ateueh bukét nyan. Teunyata cahya putéh nyan adalah singeuk aneuëk batée raya. Teungoh neupandang-pandang ateueh aneuëk batée nyan, teungoh lalée-lalée Nabi Isa, Allah neutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub gata? Nabi Isa geujaweueb, "Takjub, ya Allah, hantom lôn kalon batée dubnoe lagak." Maka Allah neutanyong bak Nabi Isa, "Wahai Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh takjub?" "Jeuet, ya Allah, boh ci kalon sigoe teuk." Watée neupandang sigoe teuk lé Nabi Isa, teunyata teungoh neupandang nyan thum teuplah dua batée nyan. Batée nyan beukah dua. Nyang leubeh taajub teunyata dalam batée nyan na ureuëng sidroe. Ureuëng nyan tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Maka Nabi Isa neubi saleuem keu ureuëng nyan, "Assalamu alaika." Ureuëng nyan geujaweueb, "Waalaikumsalam." Nabi Isa geutanyong bak ureuëng nyan, "Ma ta'mal hunak? Apa yang anda kerjakan di sana?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah, lôn ibadat keu Allah." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'kul, peue neupajoh droeneuh?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet uroe nyoe boh anggor sibagai makanan lôn. Dan setiap saat, setiap waktu geutuka-tuka lé Allah." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma tasyrub, apa yang anda minum?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Bak tungkat nyoe juga Allah geupeuteubiet ié peue nyang hawa lôn." Inilah yang dijanjikan Allah dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki ditanggung oleh Allah. Rupanya Nabi Isa geutanyong bak ureuëng nyan, "Munzukum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuëk batée. Nabi Isa hana geutanyong lé bak ureuëng nyan. Nabi Isa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ureuëng laén, ya Allah, nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah? Geuibadat 400 thon lam aneuëk batée." Allah geujaweueb, "Na'am, ada." "Soe, ya Allah?" geutanyong lé Nabi Isa. Geujaweueb lé Allah, "Awak Seuneubok, gampông Punti." Ya. Ha, awak gampông Punti. Geutanyong lé ureuëng, "Ma ék mungken Allah geujaweueb awak gampông Punti?" Ternyata Allah geujaweueb, "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Artinya ureuëng gampông Punti keu umat Muhammad cit. Ya. Simalam jiibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban, kheun Allah, leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keupada umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Bak watée nyan kri geuklik Nabi Isa. Iteubiet su lam babah, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Aku berharap, ya Allah, mudah-mudahan bak saboh watée beuneupeugét lôn, ya Allah, jeuet keu umat Muhammad. Ternyata Nabi Isa nyang ka jeuet keu nabi geuharab beujeuet keu umat Muhammad, nyan ban istimewa geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Meunyoe meunan geutanyoe umat Muhammad adalah umat nyang pilihan. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Nyan keuh nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Dan dudoe barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat sehat, nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat keuseumpatan dan sebagainya. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banmandum, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam dusunnya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat atau yang mewakili, Kapolsek, Danramil dan seluruh Babinsanya, juga kepada seluruh anggotanya, juga yang mulia dan yang terhormat Ibu Geuchik beserta seluruh perangkat desa, ketua dusun, kepala dusun, juga kepada seluruh tokoh-tokoh masyarakat nyang na lam gampông tanyoe, panitia dakwah beserta jajarannya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe, juga yang mulia dan yang terhormat kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông tanyoe, hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, dan kepada seluruh caleg-caleg, caleg-caleg nyang ka troh. Talakée bak Allah kepada seluruh caleg-caleg nyoe mandum, talakée bak Allah nyang hana talu kali nyoe mandum beumeunang. Juga yang terakhir kepada protokol nyang ka geuprotokoli tuan. Hadirin yang berbahagia, tutup poin langsung kepada permasalahan malam nyoe. Geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Di Aceh sangat luar biasa dalam rangka memperingati Maulid Nabi. Meunyoe cinta keu Nabi, sebenarnya ureuëng Aceh hana payah meutatanyong, "Pih na cinta keu Nabi?" Mandum jawaban cinta. Mandum meunyoe cinta. Bukti cinta geutanyoe kepada Nabi, golom na di wilayah laén seulaén Aceh ureuëng peugét maulud 4 buleuen, golom na. Aceh 4 buleuen maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyang meunyoe pakat-pakat lom sang-sang dalam puasa maulud. Hai meunyoe maulud pribadi na, hai na ureuëng pajoh bu jak uroe puasa-puasa. Nyang pribadi, ya. Ha, kadang nyoe pakat-pakat ukeue maulud juga, hana pajoh bu uroe, pajoh bu malam. Ha, artinya ureuëng Aceh sangat cinta keu Nabi. Tapi cinta nyan sebenarnya yang perlu adalah cinta bukan hanya di mulut. Ya, bék peugah cinta bak babah. Cinta bukan hanya di tulisan atau di mulut. Nyang cinta di mulut, cinta di tulisan itu cinta pura-pura. Nyang keu le that nyan, "Aku cinta padamu, I love you, you love me, I love you too." Nyan meuék dapai siuroe 18 ribée goe jeuet. Tapi cinta yang beutôi-beutôi adalah membutuhkan, nyan nyang baru cinta. Sebab jih asai ka cinta ka membutuhkan pengorbanan. Sidroe aneuk muda imé SMS, imé WA, WA ngon aneuk dara. Nyang meunyoe ka treb-treb, 'oh ujong sinong nyan pasti lagée nyan, "Bang, cinta sama aku nggak, Bang?" "Cinta, Dik." "Kirim paket dong." Cit ka lakée péng laju. Nah, neukirém pulsa lah. Meunyoe ka hana takirém, diblokir laju. Nah, kan? Ah, pelit kali abang ini. Nah, rupanya putôh cinta meunyoe hana tem berkorban. Maka cinta kepada Nabi nyoe lagée nyan cit. Jadi, neukalon teuk tapeugah teuk maulud nyoe. Sampai na ureuëng Aceh nyang aneh uroe nyoe, mantong na ureuëng peugah, "Bék lé maulud na lam Quran." Nyan geutanyong, inoe hat nyan tatanyong, ukôb bangai ka, nyan payah taduek bak nyang han trok sinyal HP taduek. Uroe nyoe ka meunyoe tanyong Quran, Allah neukheun, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang yo keu lôn lam donya nyoe, manusia nyang yo keu Tuhan adalah ulama. Ulama nyang yo. Geutanyoe nyoe hana yo teuh keu Tuhan, Bu. Pakon? Hana taturi Tuhan. Tanyoe uroe nyoe saban lagée tacok aneuk miet nyang barô ji ié-ié bak tanoh, taba keudeh u Jakarta, tapeulôp lam keubon binatang. Tapeuduek teuk lam kawa rimueng, lam kawa rimueng tatiek. Aneuk manyak ubeuet tatiek lam kawa rimueng, kon yo iseunang, igusuk-gusuk rimueng. Iék imat bak punyueng lom, ipike mi ong raya. Ipike mi ong anggora lé aneuk miet. Pakon? Hana ituri rimueng. Meunyoe geutanyoe nyang turi rimueng, Teungku, sikilo jak ôh ngon rimueng, tajak malam ipuhu deuh taeu bak talho ngon lampu moto, ngon honda deuh taeu mata rimueng. Meunyoe tateupeue rimueng, Teungku, nyan tabalek keue taplueng. Keu masalah tinggai silop singoh tapeugah urosan. Pakon yo teuh keu rimueng? Watée yo keu rimueng, peujeuet yo keu rimueng, tatuoh keukuatan rimueng. Tingkat tanyoe, ipriek dilée rimueng. Meunyoe meunan, uroe nyoe nyang yo keu Allah geutuoh keukuatan Allah, maka yo geuh keu Allah. Nyoe tanyoe uroe nyoe teungoh pakat meupaké ngon Tuhan. Teungoh pakat meulhö ngon Tuhan. Artinya, huköm Allah talanggar, beuhe tanyoe. Liet keu gasien, gasien sombong. Lheueh gasien hana seumayang lom. Nyang keu geulantoe takheun bak Tuhan, "Hana peue that neutré lôn, ya Allah. Dak beugasien ku lom nyang kuseumayang han." Maka lagée nyan that-that. Teungoh pakat paké ngon Tuhan. Nya, meunan. Meunyoe meunan uroe nyoe, Teungku, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang yö keu Tuhan ulama. Neukheun lé Nabi, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama nyoe waréh Nabi. Meunyoe meunan Nabi geuakui ulama waréh geuh sebagai pewaris Nabi, Allah geuakui ulama nyan sebagai hamba geuh. Meunyoe meunan uroe nyoe itanyong lé ureuëng, mulod na lam Quran. Bangai that geutanyoe hana tatu'oh Quran. Ta-eu ju i Aceh nyoe, i Aceh nyoe dum nyan jai ulama. Ta-eu ulama di Aceh mandum geukhauri mulod. Mulai ulama ipat di Labuhan Haji, Abuya Mudawali khauri mulod. Nyoe tapeutreun ju Lamno, Abu Lamno khauri mulod. Tapeutreun Abu Lam Ateuk khauri mulod, Abu Lai Titie khauri mulod. Meunyoe tapeutreun ju cara gata-gata lôn peugah nyang rayeuk-rayeuk, tapeutreun keunoe Abu Kuta Krueng khauri mulod. Abu Mudi Samalanga khauri mulod. Walid Nu khauri mulod. Abati Buloh Blang Ara khauri mulod ulama. Abu Paloh Gadeng khauri mulod. Ayah Mi Cot Trueng khauri mulod. Ubena ulama khauri mulod. Mantong tanyong na lam Quran. Payah ka teu'oh keu alé ku keu jak alé. Nyan ka tanyong. Dum na ulama-ulama, tanyoe ulama nyan meuploh thon ka lam dayah. Geuthat seb ka geutagun lé ulama, lheueh geutagun uroe nyoe geutanyoe tinggai hah babah, geuculok lam babah, pajoh aneuk meutuwah, tinggai pajoh. Geutanyoe nyang pajoh nyoe bék lé tanyong cara tagun. Tajak bak khauri gob, duek tanyong nyan pat sikamen, tanyong nyan na neuboh campli, na neuboh boh halia, na neuboh kunyét, na neuboh aweueh. Tugaih nyoe bék tanyong lé cara tagun, peucit uet, neuuet, neuuet, hai neuuet, hai lé ku nyoe. Agama nyoe ka lheueh geutagun lé ulama, ka lheueh geuseumike lé ulama. Meunyoe meunan mulod, khauri ju mulod, ka tem khauri, khauri nyang ka tem lé ku. Ka meunan bahasa, keupeue jak peugah protes nyang hanjeuet mulod, bid'ah mulod, mantong nyan peugah i Aceh, nyang pat neuheun neujak lé keudeh. Nyoe peuet bak TikTok. Nyang dipreh ureuëng komen, meuasap komen. Ha, ureuëng komen nyang keubeuhe bak komen sagai. Meunyoe jak meurumpok lôn hana beuhe. Ci meurumpok lôn sagai debat sagai. Keupeue jak debat bak komen, bak TikTok ka tagok kan. Ka. Meunyoe na cit takalon malam nyoe taneupeugah keu mulod nyoe lé. Nyang neu nyang tanyoe khanduri mulod. Na lam Quran khauri mulod, beumeutuléh mulod hana. Beumeutuléh lam Quran mulod. Bukan lôn tanyong meunan, beumeutuléh mandum lam Quran ka. Meusi sidroe ureuëng inoe di gampông Seumatang Punti nyoe, geumeucre, lhée goe ka meucre. Ka lheueh taleuek peurumoh ka lhée goe, geumuwoe lé, geumuwoe lé, sampoe ka lhée goe. Na reuncana bak taleuek lhée nyan keuneuk muwoe lom. Keunan peukawen payah meukawen ngon agam laén ilée sigoe, ya kan? Ha, lheueh meukawen ngon agam laén, icre lé agam laén, teududoe barô jeuet muwoe lakoe bak sot. Nyan peue ta lé geuboh na? Ha? Cina buta. Buka Cina buta nyan. Na huköm Cina buta? Na, na tom meurumpok lam Quran? Na tom neudeungoe ureuëng beuet, "Wal Cina buta"? Hana kan? Lam Quran hana meutuléh, tapi huköm na kan? Ah, nyan istilah ureuëng. Nyan, maka Al-Quran, kita eu, Al-Quran 30 juz. Nyan geubagi keupada peuet boh rubu'. Peuet boh peumbahagian Al-Quran. Jadi, ata nyang lam Quran nyan mandum peuet boh peumbahagian. Nyang peurtama dalam Al-Quran na rubu' atau bab, meunyoe basa nyoe, membahas tentang ibadat. Rubu' ibadat geuboh nan. Nyang keudua na bab, yaitu rubu' muamalah. Muamalah nyoe bloe peubloe, pinjam meminjam, utang dan sebagainya. Muamalah. Alheuh nyan dalam Al-Quran na rubu' jinayat. Jinayat masalah pembunuhan. Masalah hukum pembunuhan. Nyang keupeuet dalam Al-Quran na rubu' munakahat. Munakahat nikah, cre, taleuek, rujuk dan sebagainya. Nyang menyangkut dengan nikah kawin. Tapi yang pertama, Al-Quran berbicara tentang rubu' ibadat. Pakon Al-Quran bercerita tentang rubu' ibadat pertama? Ternyata ibadah yang pertama untuk menghambakan diri kepada Allah. Ngak taturi Tuhan, ngak tatusoe droe ateueh geutanyoe. Nyoe hikmah yang pertama. Nyang keudua, ibadat nyoe untuk mempersatukan manusia. Hana cara untuk tapersatukan manusia keucuali deungon ibadat. Beuneupatéh nyan. Hana cara laén. Laén macam jih tapeugah. Tapeugah partai siat partai nyan, teududoe reuloh partai nyan. Watée taeu uroe jih sang-sang PA, nyoe lakée meu'ah ka lheueh peugah nyan bacut. Watée taeu PA sang-sang ureuëng Aceh ban saboh mandum lam PA. Ternyata hari ini lahé PNA, lahé PDA, lahé PAS, ka bicah lom ngon partai han keueng persatuan. Jameun di Aceh lhée boh partai, Golkar, PDI, Ka'bah. Sang-sang Golkar han tumbang di Indonesia, bukan di Aceh, di Indonesia. Tapi hari ini sama dengan partai yang lain. Ternyata ngon partai han keueng persatuan. Peugét meu'en bola, Teungku, sang-sang kon keueng that meu'en bola. Jameun Argentina ithée karena na Maradona. Hayeue that Cristiano Ronaldo ipeulop bola rot likot. Maradona ngon jaroe ipeulop bola, kamera meuribée ipasang, hana soe teupeue. Hana soe teupeue. Ternyata jiulang-ulang, jiulang-ulang, meuploh thon jiulang-ulang, barô dih kanan isoh bola ngon jaroe ilop lam gol. Maka ikheun lé Maradona, "Ini adalah tangan Tuhan." Jaroe Tuhan ipeugah. Hana soe teupeue ipeulop bola ngon jaroe. Tapi kemana Argentina hari ini? Maju lé bola laén, habéh lé. Meunyoe meunan hana cara Teungku tapeugét persatuan, keucuali deungon ibadat. Ibadat mulai phon jeuet donya sampai kiamat orang tidak akan pernah han bicah persatuan meunyoe tanyoe na ibadat. Seumayang ureuëng mulai jameun phon jeuet donya keu keudeh u barat mandum seumayang. Sampai uroe nyoe na ureuëng seumayang keu u timu? Hana, teutab u barat tu. Itanyoe timu keu u barat, ureuëng u barat, u barat lom. Nyan kalon mandum keudeh. Kenapa? Itu persatuan. Neu watée tajak bak lam meuseujid, soe nyang dong imum? Ureuëng tuha dong imum, aneuëk muda seutôt ureuëng tuha. Idong aneuëk muda, ureuëng tuha seutôt aneuëk muda. Idong aneuëk miet Teungku keu imum nyoe sah nyoe, seutôt. Aneuëk miet umu 17 thon idong jih woe dayah idong keu imum, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mandum Allahu Akbar likot. Rukuk, Allahu Akbar, rukuk. Camat-camat payah rukuk. Aneuëk miet keu dak aneuëk miet peuseutôt. Persatuan. Allahu Akbar, sujud bak tika. Adak beucamat pih payah sujud bak tika. Adak meudeh camat kan jeuet numpang-numpang keu keudroe. Peue seutôt jih aneuëk miet. Tapi ternyata ibadat mempersatukan, tidak melihat siapa yang di depan. Asai beutôi sah dong imum jih, silakan seutôt jih mandum. Mandum persatuan. Ureuëng jak u Tanoh Suci Teungku geutawaf geukeulileng Ka'bah, geupuwi Ka'bah, mandum puwi Teungku. Hana reuncana ureuëng balek keu sidroe geuh. Meunyoe meunan ibadah untuk mempersatukan persatuan, untuk peukong persatuan. Maka pat taneuk gampông nyan kon persatuan nyang keuh bak ibadat. Tajak bak saboh gampông mugreb hana lé ureuëng, berarti tateupeue ju gampông nyan hana kong lé persatuan. Watée tajak pulang suboh hana ureuëng, berarti gampông nyan hana kong persatuan. Maka ureuëng Aceh uroe nyoe ci neukalon na kong lom persatuan, hana lé. Ureuëng Aceh uroe nyoe tukang peubrok ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh uroe nyoe tukang peuhanco ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh tukang ejek agama uroe nyoe. Nyan kan. Ulama nyang ejek ulama di Aceh, ureuëng Aceh. Nyoe nyang neupreh di ateueh nyoe bak TikTok nyoe nyang ejek-ejek teungku Aceh, ureuëng Aceh. Ci meunan buat. Pakon persatuan hana kong lé nyoe, ibadat hana. Ya. Meunyoe meunan hikmah nyang pertama dalam Al-Quran na rumoh ibadat. Nyang kedua, dalam Al-Quran nyan na rumoh muamalah, bloe peubloe, pinjam meuminjam, utang meuutang, gadée meugadée, na lam Al-Quran. Teuma watée neutanyong rukon rumoh ibadat, muamalah bloe peubloe, watée geupeugah huköm na bloe peubloe, bék jak tanyong meunoe. Lam Quran na geupeugah yum eungkôt masen padum sigohlom. Hana jak cerita nyan. Bék jak tanyong, oh, yum bing padum ka sikilo lam Quran. Yum udeueng padum sikilo lam Quran. Hana jak peugah nyan. Meunyoe meunan nyan dikalon. Alheuh nyan dalam Al-Quran nyan na rumoh jinayat, masalah pembunuhan. Supaya tidak berlanjut pembunuhan. Andai kata hana geupeugah huköm pembunuhan lam Quran, abéh ureuëng ban saboh donya nyoe. Ban saboh donya abéh ureuëng. Maka ci neukalon geupeugah huköm pembunuhan jinayat. Neubeudôh droeneuh neupoh aneuk lôn. Meusi contoh, maté neupoh. Nyan huköm jinayat, meunyoe droeneuh neupoh aneuk lôn, berarti lôn, lôn poh droeneuh, maté, habéh urusan. Berarti nyawa dibayar dengan nyawa. Selesai masalah. Teukeudi geupeumeu'ah, lôn kheun lé lôn, "Alahom hai Pak Ku Hakim, aneuk lôn memang ka jai bak jaroe jih, ka keuh lôn peumeu'ah, kadang na ureuëng gét that akai geupeumeu'ah lé po." Nyan bayeue 100 boh unta. Bayeue 100 boh unta, selesai masalah. Tapi ci meunyoe hana huköm jinayat, neubeudôh droeneuh neupoh aneuk lôn, neubeudôh lôn, lôn poh droeneuh, ibeudôh aneuk droeneuh, ipoh lôn, ibeudôh cucoe lôn, ipoh droeneuh, ibeudôh cucoe droeneuh, ipoh cucoe lôn. Meusambong deuh, sampai kiamat, habéh-habéh mupoh. Maka ini hikmah dalam Al-Quran, ada hukum jinayat masalah pembunuhan. Yang terakhir dalam Al-Quran na rubu' munakahat, yaitu hukum nikah. Keupeue geupeugah hukum nikah? Meunyoe hana hukum nikah, cukup jra duri nyan. Maka inilah yang terjadi di jahiliyah jameun. Jadi jahiliyah nyan watée siab iduek bak keudè, basa tanyoe iduek bak jalan, lewat sidroe ureuëng geuba inong geuh, geuba peurumoh, geutari peurumoh geuh. Nyang ureuëng nyang teuga-teuga nyan geuseutôp baju nyang ba peurumoh nyan. Hai, dong lé siat. Soe nyoe likot? Inong lôn. Lôn pakai sigoe. Geuseuôt ureuëng nyan bèk, ilôn pih beuklam barô meukawen, hana, lôn pakai sigoe. Imat pada kubagian, puam isoh lakoe. Puam reubah keudeh. Meunyoe teuga geulawan, meunyoe hana teuga geuduek klik, peurumoh icok sigoe. Kenapa tidak ada hukum nikah? Jeuet pakai sigoe-goe teupeu. Nyang keujeuet jahiliyah nyan hana meutayah. Hana meutayah. Tewoe rumoh siab. Hai pakon, teubak sigoe-goe teupeu lakoe woe ju keunan. Teuta ureuëng siab, nyoe basa tanyoe banda idong, hi awak gampông Punti. Bak abah hi awak Bayu. Bak dho barô hi awak Kandang. Bak mieng ka hi awak Lencok. Hana meututoe puwoe yah, pakon ata simalam-simalam depan. Nyoe contoh lôn peugah bèk ka ilham nyan lom tu. Maka geupeugah teuk hukum nikah. Watée ka talakée sidroe ureuëng, ka tapinang sidroe ureuëng inong, ka iteurimong pinangan keunoe, hareuem ureuëng laén jak pinang nyang pinangan keunoe. Ya, inilah hukum nikah. Sehingga na hukum taleuek dan sebagainya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka, ci neueu lagée lôn peugah bunoe, hukum bloe peubloe na lam Quran, bèk tanyong trok bak yum padé lam Quran hana, ka. Meunyoe meunan maulud, beumeutuléh maulud hana lam Quran. Tapi apapun yang takeureujakan dalam buleuen maulud na dalam Al-Qur-, ci neueu lôn buktikan bahwa peue nyang tapeulaku lé geutanyoe na lam Quran. Nyang peurtama, beudôh ureuëng gampông Punti, meusi maulud uroe Minggu. Uroe Jumat ka geubeulanja. Geucok manok, geubloe manok, geubloe iték, geubloe udeueng wat, geubloe eungkôt si macam dum sab geutagun meusi malam Minggu ka geumubuet. Geutagun, geupasoe lam ayan, geupasoe lam talam, geupasoe lam rubeng, geucok geuba u meulasah, geujak jok u meulasah. Nyang saboh ta rubeng raya geujok keu gob nyan. Nyan peue ta geuboh nan. Nyan jok keu gob peue ta geuboh nan. Meusi ata tanyoe tajok keu gob peue ta geuboh nan. Seudeukah. Meunyoe meunan ci neueu seudeukah na lam Quran. Bak phon Quran ka meureumpok. Alladzina yu'minuna Ureuëng nyang beriman termasuk mimma razaqna kheun Allah, apa yang telah Kami berikan kepada mereka. Razaqna yunfikun, mereka menafakahkan. Artinya jok keu seudeukah. Meunyoe meunan buet lam khauri mulod tajok khanduri keu gob nyan na lam Quru-, satu. Seudeukah na lam hadis Nabi. Nabi hana pre-pre, meunyoe hadis seudeukah tabaca malam nyoe, sikhan malam hana habéh. Kok jai lam kitab dum ceurita seudeukah. Sampai neukheun lé Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Berseudeukahlah walau deungon seuteguk air. Saboh glah ié kamoe seudeukah kheun Nabi. Apalagi nyang geutaba bak khanduri mulod, sie-sie leumo ka na, sie kaméng, sie iték, macam-macam pisang ka na. Kayém kan? Meunyoe meunan na hadis Nabi, na dalam ini nyang tapeugét dalam buleuen mulod. Apa salahnya? Ka? Ahli nyan watée taba u meulasah, taba u meuseujid nyan, khanduri nyan, keu soe tajok? Keu soe geubagi? Keu fakir miskin ngon aneuk ya, nya kan? Na taneu lheueh geuba rubeng geukheun aneuk yatim jak lé ku ni. Ureueng-ureueng gasien jak pap leumo lé. Nyoe khusus keu anggota dewan. Na tong ka bri mulod meunan? Hana. Meunyoe meunan cit tabi bu keu aneuk yatim, tabi bu fakir mis. Keujeuet ureueng gasien teuh buleuen mulod kan bukon seunang até. Nyang gasien ngon cangén pulang bak 12 Rabiul Awal meusigoe mandum khauri. Inoe bak geutanyoe di Punti khauri, Lancok khauri, ban saboh nyan di ureueng gasien geujak inoe, inoe pih saboh, ka saboh ka geulak bak seutang itangen, geujak keudeh geulak lam ukoran seutang itangen, payah lah beusoe laén sikrek. Teuh buleuen mulod, hai theun seutang. Geupeuék aneuk geudua boh lé likot di aneuk miet pih beutijik-tijik, meunyoe na kulkas di rumoh, oh ma, nyan meulhèe uroe na peue pajoh that-that that, ya. Meunyoe meunan, bi bu aneuk yatim, bi bu fakir, bi bu aneuk yatim ngon ureueng gasien juga na lam Qur'an. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Termasuk pendusta agama, kheun Tuhan. Tahukah engkau, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, ureueng pendusta agama, pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Hai tem peureumeun aneuk ya, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, dan tidak mau memberikan makan fakir. Meunyoe meunan lam buleuen mulod, nyang keu nyan buet geutanyoe, tabi bu fakir miskin, tabi bu aneuk ya. Ijaweueb lé ureueng hanjeuet khauri mulod, keupeue beumeucéh mulod keudeh? Nyan keuh awaknyan. Ikah nyang kon mulod pih hana tabi. Ka han ék tabi sabe paleng kureueng na lam khanduri mulod ka rôh lé. Ha, meunyoe meunan ka dua boh cit neukalon. Alèh nyan tabeudôh lom watèe khauri mulod nyan, tapeugöt lom taundang ureueng. Na tom neueu mulod di gampông Punti nyoe watèe mulod geutipèk pamflet bak jalan geupeugöt, "Kamoe mulod di gampông Punti, bèk jak meusidroe pih awak gampông laén." Na peuraturan na? Malah di gampông tanyoe, gampông Punti, khauri mulod, awak-awak gampông Boh Tutui taundang. Gampông-gampông laén peugöt undangan, jok undangan, nyoe uroe nyoe sibarkan lam WA bak geuchik, bak geuchik neuba ureueng meu-20 droe, khauri mulod bak kamoe. Pak Camat ipat tinggai takirém bak undangan Pak Camat. Pak Camat neuba anggota Kapolsek meupadum droe, anggota Muspika mulod bak kamoe. Artinya ureueng laén pih tayue jak. Nyoe peue ta geuboh nan tajak silaturahmi. Supaya silaturahmi tidak putus, pinjamkan dulu uang 100. Keunan wayang kan? Itanyoe kan supaya silaturahmi tidak putus, ya kasih dia boh manok rebus. Ka meutamah silaturahmi, meunyoe meunan silaturahmi na geuyue bak agama? Bak pintoe syeuruga malah meutuléh ubé raya, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Hanjeuet tamong syeuruga ureueng peuputôh silaturahim. Meunyoe meunan gara-gara mulod ka na silaturahim. Nyan geuko rayeuk hikmah mulod. Nyang peugah hanjeuet khauri mulod na ureueng nyang kawan nyoe ék keunoe. Ata jok mic saboh ureueng. Alèh nyan peue lom? Taundang ureueng-ureueng meudike aneuk miet bak dayah, yue meudike. Ya, meudike aneuk miet. Malang nyoe di Aceh Selatan, daerah Aceh Barat, Aceh Selatan meudike luar biasa. Keunan dukuk kalon bak-bak HP kan. Saboh gampông ureueng meudike. Ureueng tuha aneuk muda jimeudike bandum nungku ma luar biasa. Itanyoe nyang ka salah bacut, aneuk miet dayah yue meudike, itanyoe wét-wét, tapajoh bu ka awai tanyoe. Aneuk miet dayah mulai beungoh hi seumeuseuet, até keumukuk ka nyan kulam lom. Ha, awai tanyoe grup dalam kan. Ya, meunan. Meudike, meuseulaweuet keu Nabi. Bukan meuseulaweuet keu Nabi na geuyue lé Allah lam Quran. Nyan pih lom. Hana saboh ibadat Allah nyang geuyue manusia, Allah geupeubuet hana geupeubuet, keucuali saboh tok. Allah geuyue manusia seumayang, Allah Taala na geuseumayang? Hana. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue boh jakeuet bak tanyoe, Allah Taala na geuboh jakeuet? Hana. Allah geuyue jak u haji bak tanyoe, Allah Taala na geujak u haji? Hana. Maka hantom ureueng kheun meunoe. Puja dan syukur sama-sama diserahkan kepada Haji Allah Taala. Kah na ureueng kheun? Hana geujak u haji Allah. Tapi nyang aneh, ubé nyang geuyue bandum hana geupeubuet, tapi saboh geupeubuet lé Allah. Itulah Meuseulaweuet. Allah geuyue tanyoe meuseulaweuet, awai Allah meuseulaweuet. Maka sebagai dalil, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." "Innallaha wa malaikatahu," sesungguhnya Allah dan malaikat, "yusalluna 'alan nabi," geumeuseulaweuet keu, barô geupeurintah, "Ya ayyuhalladzi," hai ureuëng meuiman, ka meuiman keu lôn, ka patéh keu lôn, "sallu 'alaihi," berselawat olehmu kepada Muhammad. Ya, maka na seulaweuet lam buleuen Maulud lom. Ya, peue nyang han jeuet lom Maulud. Ahli nyan peue lom? Peue lom na troh ulama-ulama bak sajan tanyoe, taundang ulama lom. Meunyoe troh ulama, tamumat jaroe ngon ulama, ci geukheun lé Nabi, "Man safahani, man safahal ulama ka safahani." Soe nyang mumat jaroe ngon ulama, lagée mumat jaroe ngon lôn, kheun Nabi. Meunyoe ka mumat jaroe ngon lôn, sapat ngon lôn dalam fil jannah, lam syeuruga. Ini hikmah Maulud. Kok rayeuk hikmah Maulud? Malée nyang peugah han jeuet khanduri Maulud, sampoe uroe nyoe pikeran, peue dali bak gobnyan han jeuet khanduri Maulud. Nyang leubeh mantap lom, Bu, bila peureulée dalam rangka taperingati Maulud nyoe, tapeugét lomba-lomba lom. Lomba nyang bermanfaat keu agama, nyoe cukup penting. 17 Agustus, kiban peugét lomba-lomba. Lomba tarék tambang, lomba meu'en bola, bola voli, hana kadupu voli pantai, lé peue-peue voli, hana kadupu-dupu lomba. Tanyoe watée Maulud tapeugét lagée nyan. Peue lomba tapeugét, tapeugét lomba azan. Lomba azan. Tahôi bina aneuk muda lam gampông yue azan. Peugét lomba azan. Bila peureulée beuleu tabi hadiah ureuëng azan. Kana neueu bak TV uroe nyan viral sigoe, kana roh ureuëng Aceh lomba ya azan Arab, di Arab kana. Ureuëng Aceh peue awak-awak Meulaboh. Ha, juara dua meureumpok. Ureuëng Aceh. Sigoe geuazan di Arab, juara dua meureumpok, ijok péng 3,7 miliar. 3,7 miliar ijok péng sigoe azan. Nyang meunyoe di Aceh Teungku 8.000 goe, udeb tu maté lé, udeb lé maté lé, na azan han meureumpok péng dit na. Di Arab sigoe azan 3,7 miliar ijok. Imum di Arab nyan, imum Masjidil Haram, Masjid Nabawi nyan, nyan hana gaji awaknyan Teungku. Pakon? Cek kosong ijok lé peumeurintah Arab. Lé raja Arab ijok ju cek kosong saboh, pasoe ju keudroe. Meusti geupeugah ilôn sithon 300 miliar atawa 300 juta meusti, atawa 3 miliar geutuléh. Ibayeue Teungku. Nyan ban jeuet keu imum di Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Padub nyang geulakée, maka cek kosong ijok. Jeuet keu imum idéh. Nyang gura jeuet keu imum di Aceh, cek kana soe, ipeukosong. Tak paku. Teumeueng peukosong cek Teungku Imum. Nyan pih 3 buleuen sigoe cayée Teungku Imum. Cayée gaji droe ka jeuet keu éh ka kreueh. Hai 3 buleuen sigoe, 300.000 jok péng. 3 buleuen sigoe barô cayée Teungku Imum ka kreueh lagée éh bantée. Ci peugah sigoe lomba azan. Nyoe di gampông nyoe, tuléh nan ho ketua pemuda ka. Tuléh nan aneuk muda mandum, tipék bak meulasah. Tipék bak meuseujid, tipék beuraya. Yue azan mandum, wajéb azan siumu udeb sigoe paleng kureueng. Beukeunong azan mandum. Meusti hai tem azan, oh hai, oh hai, bèk duek lé di gampông Munti, nyang pat laôt jak keudéh. Nyang keuteujaan awak Rohingya keudéh. Yue azan. Hai Teungku, lôn hana lagak su paké Teungku. Ah, nyan taatô dudoe. Taeu eunteuk taatô meulasah. Taeu nyang lagak-lagak su mugreb tayue azan, sabab ramé ureueng deungoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mugreb. Kureueng lagak bacut Isya nyan ka hana that lé ureueng deungoe, ureueng ka lalée bak keudè. Hayya 'alas shalah. Isya nyan ka jeuet. Nyang hana lagak meu'ôk nyan suboh jeuet diazan. Nyan brat lom hana soe deungoe. Peue nyang ikheun-ikheun keudroe nyan. La ilaha illallah. Teungku Imum ka trok deungon beutôi seumayang bak pula. Geumeusu Teungku Imum, "As-salatu khairum minan naum," hana ka kheun. Imeusu bak mic, iji mic bak jaroe, ka tuwoe ku. Soe ikheun lom bak Teungku Imum, "Ma kukheun lom." Soe Teungku Imum, "Ka sép, bèk kheun lé." Jamah lom jih kan, kheun lom beujeuet. Soe Teungku Imum, "Bèk bak mic kamoe su." Oh, iya. Peugöt lomba azan. Beuna azan sigoe-goe sapo. Pahala azan rayeuk that-that. Ka lheueh tadeungoe ceurita Bilal bin Rabah jameun kan? Bilal bin Rabah, Nabi mantong udeb, Nabi pernah geukheun bak sahabat, "Hu, hu, seungab, seungab ilée siat." Nabi geuseungab, geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasulullah?" "Deuh lôn deungoe su silop, meukeurupuk-keurupuk." "Peue su silop ya Rasulullah?" "Silop Bilal bin Rabah keuneuk tamong syeuruga." Deuh silop keunoe u donya. Bilal bin Rabah orang yang azan pertama. Maka ci taeu teuh bak bab azan sampai geuyue tuka ngon méuh. Ka nyoe mi kan? Geuyue tuka ngon méuh. Sina gob azan geutakheun bila peureulée. Ai, bah lôn azan, neucok méuh keudroe nyoe pat dua mayam. Nyan, nyan dub raya, andai kata tateupeue pahala azan. Bak imum geuyue plueng-plueng. Ha, geuyue atrét-atrét bak imum, nyoe na ureuëng laén, bak ureuëng laén. Ya, beuna. Geutanyoe uroe nyoe balek. Ya, bak azan, asai ka tayue azan, ka na ju lam meuseujid ju kamak bak takue. Padahai bunoe kon hana batuk, asai ka azan ka batuk. Leupah na mita tok-tok, pa na peuduek keu. Bak imum meukarat-karat teuh. Ya, kan? Ya, padahai bak azan geuyue karat-karat. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peugöt lomba-lomba azan. Ahli nyan peue lomba lom tapeugöt, nyan dalam rangka memperingati Maulid. Bila peureulée peugöt lomba tahfiz Quran, hafai Quran. Ya, tanyoe peugah tanyoe, ureuëng tanyoe lah hafai Quran bah. Ha, lomba tahfiz. Nyan tanyoe Aceh talu that ka ngon awak Jawa. Ci takalon bak TV, tapeuleumah buleuen puasa malée. Awak Jawa halôh-halôh that ka jih hafai Quran tu. Ya, hafai Quran, tahfiz Quran. Sampai na ureuëng telepon lôn jih peugah, "Uma hayeue that Teungku. Umu 6 thon ka jih hafai Quran, jibulak-balek Teungku. Hayeue that aneuk miet Teungku." Lôn peugah, "Lôn padum thon umu?" "6 thon." "Eh, lôn pih pane lôn jak thon talo," ka lôn peugah. "Nyoe 6 thon hana hayeue," lôn peugah. Hayeue that gampông lôn. Itanyong lawét nyan, "Di gampông droeneuh padum thon umu Teungku?" Lôn tanyong, "Hinan padum thon?" "6 thon Teungku." "I gampông lôn umu 60 thon han jeuet keu Fatihah." Nyan nyang leubeh hayeue lom. Teubaca Fatihah, yo, dia likot waladdallin. Arak ka seuôt likot amin. Peugöt lomba, lomba hafai Quran. Nyan bila peureulée tabi hadiah, untuk beuleu-leu tabi hadiah. Tapeugah bak Sekwilcam tu, peugah Pak Camat, kiban cara tamita péng. Ya, beuleu-leu tabi hadiah keu ureuëng-ureuëng lomba-lomba nyan. Ya, meunan. Ya, ureuëng lomba, bila peureulée enteuk lomba hafai Quran, tagabong sigoe. Ha, gampông nyoe tagabong tu, aneuk miet ngon ureuëng tuha ju. Ha, taeu nyoe jeuet satu juz, 1 juta jok péng, paleng ubeuet 1 juta jok. Tapi adak jok beuleubeh lom. Meunyoe seumpat 30 juz, 30 juta. Ha, saboh tiket jak umrah tu. Bila peureulée tamah bacut. Ya, ka leupah jak umrah sigoe, saboh sigoe jak hafai Quran. Ya, i kamoe tuha-tuha enteuk hafai cit nyang taeu ka meuramah bacut. "In kuntum mu'minina waladdallina innahu," alah, hanjeuet ulée dua. Meusijuh hanjeuet, hanjeuet dua. Anda berhak mendapatkan jus boh pukat. Peugah jus jeruk nyang duek sagoe nyan. Nyan dipeugah lomba, lomba tahfiz Quran. Ahli nyang peue lomba lom, peugah lomba dalail khairat. Nyang penting kan. Nyang maju dah ya Aceh nyang dalail. Daerah lôn tuan ureuëng jih bak pos jaga ipeugah nyoe. Bak pos jaga, bak ujong keudè, keudè panyang keudè, bak ujong keudè na pos jaga. Luwah ipeugah nyoe. Ubé penting ureuëng. Aneuk muda malam dalail kudu mit lom. Nah, meudalail. Ureuëng-ureuëng tuha awai teuh trok bak kasidah burdah, masya Allah. Nyang inong meutamong laju ureuëng-ureuëng keudè jak peugah kupi, ba kupi nyang ba beulukat, kuah tuhé lom. Nah, kuah tuhé. Nyang kuah tuhé, tuhé nyan tuha. Kuah nyang geutagun lé ureuëng tuha. Keujeuet meunyoe tagun bak aneuk dara kuah tuhé keu kuah lemak jeuet. Salah-salah cuma sanggeueng tai peugah. Nah, ureuëng tuha-tuha teuka jula ka teungoh malam, ka trok bak kasidah burdah. Alhamdulillahi mun, lagu jameun. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Bum, lé rubah ureuëng luwa droe. Khém lé ureuëng. Habéh nyan ka pajoh kuah tuhé. Jameun. Nyan dalail udeb, nyan dalail. Bila peureulée takeumbangkan keumbali ata nyan, udeb dalail lom. Alèh peue lomba dong dan urat, ureueng inong lomba Yasin Tahtim. Na baca-baca Yasin Tahtim daerah nyoe? Hana meudupo bidang. Ha, peugah Yasin Fadilah. Peugah ureueng inong lomba. Lomba Samadiyah. Ma Samadiyah pih jeuet tapeugah lomba, Teungku, taeu eunteuk soe nyang leubeh seureuntak asoe, soe nyang leubeh rhot makhraj. Peunteng nyan. Aneuk muda eunteuk lomba baca doa ureueng meuninggai. Nyang ka mangat baca doa ureueng meuninggai. Cit lôn tanyong bak droeneuh, meusi ureueng agam meuninggai, sidroe meuninggai. Cit baca doa, "Allahummaghfir, Allahummaghfir." Ubuk Allahummaghfirli kaya. Bèk ka teuka kah keu bak ma keu. Hana deungoe droeneuh nyoe. Ureueng agam meuninggai sidroe, "Allahummaghfir lahu," nyoe kan? Ureueng agam lahu, nyoe ureueng inong laha, "Allahummaghfir laha." Meunyoe teukeudi agam saboh meuninggai, inong saboh, kiban cara lagi? Lahu laha. Nah, ini kan agam ramah pun. "Allahummaghfir lahu laha, warhamhu ha, wa'afihi fuhu ha." Ah, gitu tu dia. Meunyoe nyang keu peunteng keu beuet. Watèe tajak bak beuet geupeurunoe huwa, huma, hum. Rupanya huwa seorang laki-laki, huma dua orang laki-laki, hiya seorang perempuan, huma dua orang perempuan. Ternyata huma dua droe ureueng inong, huma dua droe ureueng agam, huma. Meunyoe meunan, saban nunggu. Sidroe agam, sidroe inong. Allahummaghfir lahu, Allahummaghfir lahuma, warhamhuma, wa'afi, wa'fu anhuma. Dua droe ureueng inong lagèe nyan, dua droe ureueng agam lagèe nyan, sidroe agam, sidroe inong, kira dua cit kitab lagèe nyan. Ka, inoe lahu keu ureueng agam, laha keu ureueng inong. Meuninggai sidroe ureueng gampông Punti, agam kon inong kon bencong, puta lagu. Lahu kon laha kon puta lagu. Ha? Lahé. Lahé lagu. Allahummaghfir lahé, warhamhé, wa'afihi wa'fu anhé, wa akrim nuzulahé. Untuk malaikat nyang baca brat lom lahé. Meusti teukeudi bencong paké Teungku tapuwoe keu agam. Teukeujot ureueng inong kon sah diikot bencong. Bencong bèk seutôt ureueng agam, kamoe agam ka hanjeuet meusti bencong dan imum, hanjeuet seutôt kamoe agam. Leubeh rayeuk deurajat ureueng agam. Meunyoe meunan puwoe keu agam lahu cit. Ya, meunyoe meunan nyoe peugah. Bèk sampai hana tabaca doa ateueh ureueng meuninggai. Aci ni kalon nyoe contoh nyang paleng toe lôn peugah. Meusti lagèe keujadian di Palestina nyoe, dit na jai maté ureueng muprang. Ka, taruhlah awaknyan ka syahid. Inoe bèk tapeugah keu awaknyan muprang, bèk tapeugah keu awak syahid. Beudôh awak gampông Punti, nyoe contoh, tameulakèe bak Allah bèk. Beudôh awak gampông Punti nyang intat linto takengon. Takengon intat linto. Meusiwa tu moto BA saboh, atau moto bus sekolah nyan. Padum droe tilot lam moto nyan. Meupat ploh kala tu. Ha, na aneuk miet dalam. Beudôh nyang intat. Trok u Cot Panglima mubalek moto rhot lam jurang, awak gampông Punti. Hai ka deuh tapeugah keu teumeudoa nyoe contoh. Nyoe ni nyan piye. Ka, plum rhot lam jurang. Rupanya ka cot uroe timang rhot di sinan, hasil evakuasi beudôh itarek mandum, ipuwoe cot mugreb trok keunoe. Habéh ipuwoe manyét ka saboh moto kok jai. Lôn tanyong bak droeneuh soe seumanoe. Nyan manyét dubnan le, meusti meulinggai ureueng, bèk tapeugah le, anjing meulinggai ureueng, meulinggai ureueng 10 droe mantong. Laén patah paté meusti. 10 droe meulinggai. Soe seumanoe? Teungku Imum sidroe, sanggob seumanoe? Ha? Takheun na imum duson dua lhèe, teungku lhèe manyét 10 boh. Tayue tulông bak geuchik. Pak Geuchik, neutulông neuseumanoe droeneuh Pak Geuchik. Soe Pak Geuchik nyan? Keudua lom tu. Bak soe tanyoe seumanoe? Bak ketua pemuda. Han keumah. Meunyoe meunan, oh, tiak tueng teungku, hanjeuet ka jeuet tiak tueng teungku, bak saboh nyan tatelepon yue bantu kamoe, ka jeuet taseumanoe. Ahli nyan tamita beko, tayue kueh laju, taseumiyueb sigoe jih mandum, ka jeuet. Teuh Samadiyah. Hai Samadiyah, teupeugah meulasah teungku, teuh khanduri nujok. Ka hana mungken meulasah ju khanduri nujok mandum. Rumoh jih bak sagoe jih, bak sagoe jih, bak sagoe jih, ibu jak rumoh meuleueng-leueng rumoh. Itu pun ibu ka teuntèe geujak ju bak nyang roh syara laju. Malam nujok, di rumoh jih pih ka udeb nujok, soe jak? Meunyoe ureueng jak ramé, ureueng baca doa, jeuet masalah soe. Lheueh pajoh khauri, nyoe pajoh khauri, insya Allah awak main bola sanggob. Tapi bak baca doa. Hana Teungku Imum, Teungku Imum rumoh jih, hei gobnyan inoe ka, aneuk nyang muda-muda meusapat dulu. Main meukalon-kalon deh. Ieu na kawan nyan soe nyang manyang tupi bacut. Ikeu doa keunan ju. Bak Samadiyah ka jeuet asai ka na soe pupul, na soe su'ut, ya kan? Samadiyah na jiban. Beurayam dalam tu. Astaghfirullah. Sambung ju lé awaknyan, ya, dak piôh nyoe ka jeuet. Awaknyan huma lazim halana pun ikut-ikut lah kan. Ya, min kulli dzambin azim. Bak baca doa tu sidroe. Ya, keunan meugeulak-geulak, doa keunan. Anu peue bak keunan tu. Bèk, bak keudeh doa. Na sidroe ureueng bak babah pintoe geuduek, ingat nyoe nyang terakhir keudong nyoe po. Geutreun juga, haba jak deh, waktu nyoe tu, nyan lagi saleh nyan, khauri sikali. Ha, oh, cuma tulak-tulak doa ka keu kalon dilée ureueng sidroe. Ah, lah teungku pitan tahambo jo, ya, ya, ya. Takat doa nyan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Waladdallin. Waladdallin. Tolong nyan. Amin. Nanti ingat kawan, aneh ke doa nyoe. Jadi Allah, Allah. Ka na peue lé? Allah, dudoe tinggai, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Bak tattaqun raya bacut, turun. Amin. Dudoe ka na peue lé lam Allah, Allah, Allah. Dudoe meugom om dia. Kuntum ta'lamun. Amin. Afala ta'qilun. Padahai afala ta'qilun nyan makna jih peue ka hana utak kheun Tuhan. Hai ta'qilun ka akal kan? Apa kamu tidak menggunakan akalmu? Meunyoe bahasa dia kan peue hana utak. Itu oleh amin itu ya Allah. Kamu memang hana utak mandum. Hana dipeue keu dudoe. Innaka lamajnun. Nah, turun amin. Padahai innaka lamajnun teuteubôh makna peue kah pungo. Turun amin. Untung ya Allah kamoe pungo mandum. Allah, Allahumma laka sumtu wa bika. Amin. Jangan geurunjuk ke yang meureumpok. Nanti ureueng keuneuk amin. Jadi, Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Doa jak WC. Amin. Dudoe lheueh ka geurabong juga ka geupeuet mata na geu, "Ya Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana." Geuteumé igoe WC, geuteumé jak peubuet nyan. Maka nyoe keuh peureulèe peugöt lomba. Peugöt lomba, beuna lomba nyan, lomba baca nyan. Cit tahe imum keu juri. Ha, hai teungku-teungku keu juri. Ha, peue lomba lom teungku. Ha, peugöt lomba-lomba macam-macam dum. Ha, untuk yang terakhir, ya, bila peureulèe dalam buleuen Maulud, tapeugöt santunan aneuk yatim. Nyoe ka sering dipeugah-peugah santunan aneuk yatim. Tapi ukeue leubeh aneh bila peureulèe. Peue tapeugah santunan, santunan ma aneuk yatim. Ma-ma tabi santunan. Nyoe ka golom keujadian. Ukeue tapeugah. Bila peureulèe lheueh bi santunan yatim mandum lheueh bi ija-ija krông macam dum bi bajèe keu aneuk yatim, hei ma, keunoe jak. Ma ho ma aneuk yatim nyoe pat lôn keunoe jak mandum. Dong itu. Tanyong di Pak Geuchik ni, atau di meunyoe Pak Geuchik, Pak Geuchik tanyong, meunyoe bak tanyong Ibu Geuchik. Droeneuh peue kamoe bi, Bu? Seuôt ma aneuk yatim. Peue neubi, ka lheueh mandum kamoe. Hai kamoe kon kana PKH. Na boh manok, Indomie, ka lheueh mandum. Ka nyang golom na peue? Nyang jeuet kamoe bantu. Seuôt lé ma aneuk yatim nyang golom na kon geulantoe ya. Bila peureulèe geukheun lé ibu Pak Geuchik, "Ah, aneuk muda ka, soe jeuet bantu kak nyoe 15 thôn." Jadi nyang taneuk peugah nyoe, cerita tanyoe peugah Maulud nyoe sebenarnya mandum na dalam Al-Qur'an. Hadirin yang berbahagia, keupeue tapeurayeuk buleuen Maulud? Ka, akhirnya geubeue nyoe dengan alasan dia peurayeuk buleuen Maulud. Rupanya Nabi Muhammad nyoe geupeurayeuk lé Allah. Entah geupeurayeuk Nabi teungku, geupeurayeuk teuk barang nyang meunyangkot ngon Nabi. Peue mantong nyang meunyangkot ngon Nabi geupeurayeuk lé Allah. Teumasok trok bak silop Nabi geupeurayeuk lé Allah Taala. Silop. Lôn peugah saboh ceurita nyoe. Nabi Musa nyoe kan jeuet peugah haba langsong ngon Allah kan? Keudali dalam keudali sifeuet 20, "Wa kallamallahu Musa taklima." Dalil kalam. Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, Palestina. Watée Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid nyan, geubeuet gaki Nabi Musa. Teunyata bak gaki Nabi Musa nyan na silop. Nabi Musa geusok silop. Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa!" "Na lôn, ya Allah." "Buka sandalmu. Sot silop. Bék sot silop lam meuseujid." Nabi Musa bagah-bagah geusot silop. Han geubi pulop silop lé Allah lam meuseujid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Meubruh geusot silop. Itu Nabi Musa. Tapi beda dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, Teungku, ngon silop geuék u langét. Ngon silop. Padahai watée taeu langét leubeh mulia daripada bumoe. Karena di bumoe nyoe ubena maksiet, ubena najis, mandum na di bumoe, kan? Di bumoe nyoe peue nyang hana najis. Mulai bangké manusia trok bangké binatang, bulat saya dumpeue na inoe di bumoe nyoe, kan? Maksiet ubena maksiet kan na di bumoe. Awak meuzina na i bumoe, awak meujudi na inoe, awak tinggai seumayang na inoe, awak korupsi na, dumpeue leungkap, awak sabu-sabu, mandum na i bumoe, i langét na. Hana. Maka hantom pernah keujadian sidroe polisi watée ilét pancuri, ikheun dudoe sabe-sabe polisi, "Aduh, capek kita kejar dia, lolos kemarin. Agen sabu-sabu itu, dia bawa sabu-sabu sampai 1 ton." Itanyong lé nyan, "Ke mana dia?" "Lari naik ke langit." Hana cerita ék u langét. Maka tidak ada manusia yang bisa tembus ke langit. Pakon manusia nyoe han teuboh u langét? Maksiat. Maka hanya manusia yang tidak maksiat kepada Allah yang bisa menembus langit. Nan deungoe? Honda lewat pintu. Honda. Soe nyang hana maksiat, maka Nabi Muhammad termasuk manusia yang tidak berdosa kepada Allah. Nabi-nabi laén neukalon mandum ék i langét. Watée geuisra mi'raj bak langét teuphon, meurumpok Nabi Adam, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Musa, Nabi Idris, Nabi Yusuf dan sebagainya. Bak tujoh lapéh langét na nabi laén. Tapi yang bisa menembus ketujuh lapis langit hanya Nabi Muhammad. Meunyoe meunan langét nyan cukup gleh, Teungku. Tapi Nabi Muhammad geuék u langét ngon silop. Ngon silop ék u langét. Langét keusa geuék ngon silop, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, sampai trok bak langét nyang keutujoh. Watée trok bak langét nyang keutujoh, di langét nyang keutujoh nyoe na aras. Aras itu satu tempat yang paling mulia, na kursi sinan, geuboh nan aras dan kursi, dan lauh na bapeuen tuléh sinan. Rupanya Teungku, watée trok bak aras tempat yang mulia, bak langét keutujoh Nabi geuneuk muphom, nyoe teumpat, nyoe teumpat geuh. Hinan meusapat ubena malaikat yang dinamakan dengan malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Meujuta malaikat sinan. Watée trok bak teumpat nyan Nabi tanyoe Teungku geusuet silop. Geusuet silop Nabi tanyoe. Pakon? Karena teumpat mulia. Keunyi tanyoe keunan sigoe-goe Teungku watée ka ipeugah teumpat, ka ibu hamba, terus geusuet silop keunan. Nabi pih geusuet silop. Watée geusuet silop, neukheun lé Allah bak Nabi Muhammad, "Muhammad!" "Na lôn, ya Allah." "Bék suet silop. Bék suet silop. Gilhé aras nyan ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak. Dak meukan kareuna gata Muhammad, meuaras hana lôn peugah, sapeue hana lôn peugah. Mandum kareuna lé gata lôn peugah." Nyan watée geudeungoe nyan Nabi tanyoe meukundok Nabi tanyoe, meutikui Nabi tanyoe, geurok ie mata Nabi tanyoe. Nabi geutanyong, "Ya Allah." "Ada apa Muhammad?" "Meunyoe donya nyoe neupeugét kareuna lôn, ya Allah, lôn nyoe kareuna soe, ya Allah? Neupeugét lôn kareuna soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Lôn peugét donya dan asoe mandum kareuna gata, lôn peugét gata Muhammad kareuna lôn." Nyan keuh barô teukhém Nabi tanyoe. Seunang that até Nabi tanyoe. Nyan ban cinta Allah keupada Nabi. Ci neukalon, maka silop-silop Nabi geupeuék ateueh aras. Na tom neueu silop Nabi? Silop Nabi na tom neueu? Nyang na HP tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Silop Nabi kan, Keunan lakèe meu'ah nyang kamoe-kamoe agam nyang sôk-sôk tupi, ya kan, di tupi haji nyoe keunan. Ladôm keunan watèe tupi peugah, ya. Siap, ladôm na ijo meunoe kan. Nyang tapeudong tupi nyan lagèe gamba pintoe geureubang meuseujid keunan. Nyang jatuh ulèe nyan, nyan keuh silop Nabi Muhammad. Itu replika, gamba, gamba silop Nabi Muhammad. Maka peue peuduek bak ulèe, Teungku? Rupanya ulèe nyan ra'sun, aras, artinya tempat yang tinggi. Meunyoe meunan aras bak manusia, ulèe, jeuet peuduek bak ulèe nyan. Nah, walaupun na ulèe laén miyueb. Hai maksud jih ulèe teuôt, bèk ulèe laén bayang. Tapi karena nyoe ulèe nyang paleng manyang, maka peuduek teuk, ya, bak tupi-tupi keunan nyang na meugamba, ya. Ya, meusti lakèe meu'ah lagèe contoh Sirul Mubtadin, keunan tupi Sirul Mubtadin, ya. Keunan nyang gamba watèe, ya. Itulah sendal Nabi Muhammad. Meunyoe meunan pakon geupeumulia silop Nabi Muhammad lé Allah, karena Nabi Muhammad mulia. Nyang keujeuet ureueng asai ka geupeumulia, silop-silop peumulia. Abu Kuta Krueng geujak u rumoh tanyoe, Teungku. Nyan silop-silop na ureueng tijik, nyo kan? Silop jitijik lé gob. Pakon? Karena mulia Abu. Silop-silop jitijik. Magé tanyoe lé, nanti tajak meuseujid, hana preh gata silop. Nyan tuléh lom, silop ini bak silop Tuvalu, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri, nyan jok. Nyan, neukalon, rupanya teuh geupeumulia ureueng Tuhan, lupa peumulia. Ya, tupi neukalon, tupi-tupi Abu neukalon, teuh geusut tupi siap, geuseumeubeuet, plak, geupeuduek ikeue nyan. Abu Mudi meusi. Geucok tupi peuduek ikeue, neujeuet lingkeue tupi Abu kan. Pane kon lhèe meter dan tapoh hawa meunan lagèe ureueng keuneuk laboh pukat lé. Pakon tupi Abu, mam nyoe tupi teuh ka ngaki kireuh keunoe ka peuduek tupi bah. Ha, ni. Ha, polpen meulihat bak gantong Abu, boh polpen geuh ni. Neutuléh sigoe leumboi kulét, nyang neutuléh syak. Teuh geupulang lé ureueng ka meutindéh jaroe. Nyang pat, nyang polpen 10 ribèe, tapi nyang meusujud boleh bak tajok. Polpen Abu. Ci polpen toke sawét, pane ka sira tadong, cok polpen nyoe kulét nyan ka uwah peugeu keudéh. Nyan neukalon. Meunyoe meunan geupeumulia lé Allah. Hadirin yang berbahagia, Allah Taala sikalon geupeumulia Nabi Muhammad. Nyan kita cerita mulia Nabi Muhammad. Trok bak nan geupeumulia lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh, Nabi Muhammad soe nan? Ha? Peubuet dawoi droeneuh. Nabi Muhammad soe nan? Muhammad. Nyang bèk salah droeneuh na ureueng gèt ureueng buta lakèe seudeukah jameun teuingat lôn reujoe watèe peumpul ya dakwah-dakwah. Ureueng buta, meuto lakèe seudeukah, geutheun ju jaroe, geutarek ju lagu. Nabi Muhammad ana Rasulullah. Nabi Muhammad ana Rasulullah. Lôn cukée, hai Teungku, Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lôn peugah. Oh, ka tuwoe, geujak keudéh, ka teuh nyang Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Nyan ka saban lagèe ureueng tanyong, Fatihah jeuet nyoe, hana kudoa. Hai, alhamdulillah rabbil alamin. Oh, tu waladhdallin jeuet ku. Fatihah hana kudoa, alham jeuet, jeuet, maka dasar lah. Ya, beuna. Nabi Muhammad, sini kalon, nyoe lôn peugah keulebihan Nabi Muhammad, nan Nabi saboh, habéh nyoe dakwah. Ha, dakwah ka leungkap that malam nyoe, bunoe bak lagu, lagu-lagu mandum ku lagak-lagak lagu. Ha, nyoe terjemah lagu nyan cit habéh dakwah. Ilôn preh-preh jibaca doa bunoe. Itu bak lagu dalam syurga namun hayati bunoe kan? Ha, dalam syurga namun hayati. Ha, soe nyang teumeung jih pih mon hayati teubuka kunci pintoe syurga. Nyan kan duek mumang deh. Mon hayati lam syurga, soe nyang teumeung jih teubuka pintoe. Angkot tamong dalam phon rak teuh tamong. Teubak tajeuet-tajeuet baru teubuka pintoe. Bak tamong phon di penjara. Nyang payah tanyong bak awak keu lagu. Ilôn ka kubayang-bayang sang culok silang leubeh ureueng lagèe nyan. Arah jeunela kadang culok silang leubeh jih luah. Ka teubuka pintoe tamong lam. Nyan maklum bak awak meulagu nyan. Ka? Ah, ci deungoe lé. Neukalon keulebihan trok bak nan Nabi geupeuleubeh lé Allah. Nan Nabi, nan. Nyoe kon Nabi, nan sagai. Nabi Muhammad nyan nyang boh nan Allah Taala. Allah Taala boh nan. Walaupun geuboh nan lé Abdul Muttalib dudoe. Watèe geutanyong geukheun lé Abdul Muttalib bak Aminah, "Aminah, na lôn ayah, nyoe sinyak lôn, lôn boh nan Muhammad beuh." Geuseuôt lé Aminah, "Ayah, bèk ayah, Ahmad ayah, bèk aneuk, Muhammad, bèk Ahmad." Ka jaweueb Abdul Muttalib ngon Aminah, geutreun malaikat, jak peudamé malaikat. Muhammad pih nyoe, Ahmad pih nyoe. Maka nan Nabi tanyoe le sebenarnya. Nabi tanyoe na bernama, na pernah digelar dengan Abu Qasim. Nabi tanyoe, karena Nabi na aneuk Qasim. Aneuk Nabi Qasim kan? Kaya agam, Ibrahim, Abdullah, keulhèe Nabi Qasim. Jadi Nabi pernah digelar dengan Abu Qasim. Di masa Nabi, Teungku, di masa Nabi, han geubi boh nan ureueng laén, hareuem boh nan ureueng Abu Qasim. Ya, karena pakon? Tasyabuh ngon nan Nabi, roh saban ngon nan. Ya, teududoe baru setelah nyan, baru na nyang geubenarkan bu. Saban lagèe jameun masa Nabi na geuhareuem, geupeuhareuem ureueng inong ziarah kubu. Ureueng inong geupeuhareuem ziarah kubu, han geubi jak, geujak woe lé Nabi. Sampoe ureueng nyang ikot manyèt nyan geukheun Nabi, "Hai, na roh droeneuh bak keumanoe manyèt nyoe?" Geujaweueb lé ureueng inong nyan, "Hana, ya Rasul." "Na roh droeneuh peukafan?" "Hana." "Na roh droeneuh bak seumayang dan sebagainya?" "Hana." Jak woe keudéh. Jak rhah bajèe-bajèe lakoe keudéh, jak peuduek bu lakoe leubeh rayeuk pahala daripada neujak bak kubu, kheun Nabi. Ya, teududoe baru geubenarkan. Geubi jak. Uroe nyoe jeuet jak bak kubu ureueng inong, tapi na syarat cit. Ureueng inong tah nyang jeuet jak bak kubu. Teutrok bak kubu jak cok iktibar. Teugeudang bak kubu geukeunan lam kubu keudéh, contoh, ya Allah. Ci lagak that, ya Allah. Ci tari, ya Allah. Kulét jih putéh, gleh kuneng, ya Allah, hana pré ngon skincare. Tapi mulai malam singoh, ya Allah, mulai malam nyoe, ya Allah, jih lam kubu singoh ka ipajoh lé ulat kulét jih, ya Allah. Ya Allah, ôk jih, ya Allah, dan kutupat ôk jih, ya Allah. Uroe jih phon ôk jih lagèe Indomie maté kompor. Tapi kali rebonding baroe, ya Allah. Mulai di malam ka keuriteng lam ôk, geupoh lé malaikat. Oh Tuhan. Kubu ureueng inong, ya Allah, beda ngon kubu ureueng agam. Leubeh lhok kamoe inong, ya Allah. Ureueng agam éh pusat, kamoe éh dada. Ija kafan, ya Allah, ureueng agam lhèe lapéh, kamoe inong tujoh. Ya Allah, ya Tuhanku, jih barokon lam asèe, tiep malam, ya Allah, lalu piet tanoh nyan, ya Allah. Barokon na lakoe sampéng tiep malam hana soe peungon. Barokon ateueh spring bed Alga, malam nyoe ateueh tanoh, ya Allah. Paki lom, ya Allah, singoh lagèe jih. Barokon rumoh jih ubé raya, ya Allah, ubé raya. Rumoh pintoe pageue pakai remote, ya Allah. Untuk malam lom seupôt buta, ya Allah. Uroe jih kon, ya Allah, teungku, teumaté lampu PLN ituntut lé jih. Untuk hôi neutuntut lam lampu hana, oh Tuhan. Oh Tuhan, barokon jikok ya keuponcong. Untuk malam jih keuponcong. Nyang ureueng inong cok iktibar meunan. Nyang ureueng inong nyan barô jeuet jak bak kubu, oh Tuhan, peuampôn desya lôn nyan. Tapi nyoe taeu uroe nyoe sang ureueng inong uroe nyoe. Jadi jak bak kubu sang ka meulai hareuem lom. Trok bak kubu HP lagi jiôh ka geucengklet-cengklet, meusilop-cengklet, nyang geujak sép HP bak jaroe. Geulhô lé lagi ke kuburan. Mau ziarah, ada kawan meninggal. Trok keudéh siap bak kubu lôn lam kubu kan. Lagi dimakamkan. Nyan daripada lagèe nyan, Teungku, nyan sunat peuteungoh manyèt, cok rinong nyan ilèe culok nyan. Nyan, jeuet na ureueng inong nyang geupeuhareuem jak bak kubu, na ureueng inong hana hareuem jak bak kubu. Ka, meunyoe meunan tapuwoe keu ceurita soe. Nabi pernah digelar dengan Abu Qasim. Ya, nan Nabi le. Maka meunyoe tataeu lam Dalail Khairat, na Asmaun Nabi, artinya nama-nama Nabi tanyoe juga digelar dengan Aqib. Nabi tanyoe na Yasin. Geuseuôt tanyoe, nyoe Yasin Nabi tanyoe, nyang takheun-kheun nyan. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Taha itu nama Nabi. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin juga Habibil, kekasih Allah. Itulah nama Nabi Muhammad. Ya, ni kan. Maka nan Nabi le ka, hai mi eu, nan Nabi tanyoe Muhammad. Dubna keulebihan nan Nabi Muhammad. Nabi nyang geuphon geupeulahé lé Allah, geupeugah Allah Taala, peue Nabi na teuingat mantong? Nabi Adam kan? Pertama Allah ciptakan Nabi, aci neudeungoe nyoe lôn singkat cerita, tapi nyang peureulée menyangkut ngon Nabi Muhammad. Nyoe ka sering tadeungoe cerita. Nabi Adam geupeugah lé Allah, geupeugah syeuruga, geucok Nabi Adam pulop lam syeuruga. Nyan bèk tanyong teuk, hawa syeuruga ngon Nabi Adam dan Teungku tu bak nyan tak meudawa, jah-jah masalah. Ka? Ka geucok Nabi Adam geupulop lam syeuruga. Sidroe lam syeuruga. Nabi Adam sidroe lam syeuruga. Na riwayat nyang bercerita, ipo cicém dua boh. Crung camoh cicém lam syeuruga. Idang ikeue Nabi Adam, mimayang-mayang keu cicém nyan. Imayang cicém agam, cicém inong, igrob lé keunoe, igrob lé keudeh. Nabi Adam geukalon keu cicém nyan. Watèe geu-eu keu cicém nyan, teuingat Nabi Adam. Teuingat Nabi Adam, adak mulông lagèe nyan, cukup mantap. Na ngon na pat tamayang-mayang, Allah geuteupeue. Allah lam até manusia geuteupeue. Geutanyong lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, na lôn ya Allah, na Hawa lagèe nyan?" Beutôi Nabi Adam, "Hawa, Hawa ya Allah, Hawa." Nyang keuh buet teuti Hawa. Meunyoe Hawa meunan Adam seumayang, geuyue seumayang lam syeuruga. Nah, nyoe Nabi Adam geuyue seumayang lam syeuruga. Tanyoe sinoe hana payah seumayang lé. Watèe seumayang Nabi Adam ka keuh, rupanya, "Assalamualaikum warahmatullah." Rauneun, "Assalamualaikum warahmatullah." Ka teuduek rak wie. Teuduek Siti Hawa bak sagoe rak wie. Nyang keuh jeuet ureueng inong watèe geuseumayang geudong rak wie ureueng agam, ya. Meusti jamaah dua ngon lakoe, bukan rak wie sunat dah. Ban geupaleng Nabi Adam kalon Siti Hawa kôb lagak, geubeudôh Nabi Adam beugeuneuk rungkhom Siti Hawa. Watèe geuneuk rungkhom nyan geuseutôb lé Allah, "Adam, ho, atrek." Han jeuet beurangkat ho Adam. Meukawen ilèe. Meunikah ilèe. Oh, payah meunikah ya Allah. Payah. Oh, bahasa nyoe beutôi jeuet tembak langsung. Hanjeuet. Nyang keuh jeuet neukheun lé Allah Taala, "Wa kanal insanu ajula." Manusia nyoe sifeuet beurangkaho ju. Geurubang-geurubong ju buet. Buet. Nyang keuh jeuet geukheun lé ureueng tuha jameun. Tajak u glé takoh gigeuh, takoh nyang kreueh keu geukawen. Beuthat geutanyoe beuhe ngon ceubeuh keu seuneulheueh beuna tapi, sabab keunoe protokol na pantôn tu keunan cit sabab. Bèk pakai balah-balah lé, tapi hasil dia. Ka, nyang keuh jeuet beuna ka seumiké. Rupanya beurangkaho laju Nabi Adam keuneuk teugom, "Ha, jeuet Adam, meunikah ilèe." Ya, rupanya geuyue meunikah lé Allah Taala. Keu jeulamé meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, 100 goe saboh nafah. 100 goe saboh nafah. Teugeu Nabi Adam ateueh Siti Hawa tinggai, meunyoe 100 goe saboh nafah, dum nan lagak ureueng phon meuseureutôh, peue siribèe sagoe. Lagak that nyoe tari dah. Kecuali Siti Hawa sagoe nyoe. Bèk anda eu 10 goe, meulhèe goe meukarat. Rupanya geutakat ju Nabi Adam, nyoe masa tanyoe hana tarék-tarék nafah, geulantak ju, geulantak, meuseulaweuet ka 70 goe, 30 goe teuk han ék lé. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, 30 goe teuk han ék lé, 70 goe." Oh, han jeuet Adam, tamah saboh nafah teuk. Payah tamah saboh nafah teuk, barô paih 100. Nyang keuh jeuet bak ba jeulamé kon dua goe kan? Inoe punti padum goe ba jeulamé? Dua goe. Meusti jeulamé 10 mayam, kon jok lhèe mayam ilèe phon keu DP. Ya kan, kena ba lhèe mayam ilèe phon kan? Cit barô, cit ka nikah barô ba tujoh teuk, ya? Keudua goe, gara-gara Nabi Adam dua boh nafah. Kita kira meunan dak meusti 10 boh nafah mangat dah boleh meukawen. 10 goe dah ba jeulamé. Jok bacut-bacut deh. Gaya ureueng kredit kan. Ya. Rupanya tinggailah Nabi Adam ngon Siti Hawa dalam syuruga. Dua tu. Allah geukheun bak Nabi Adam ngon Siti Hawa, "Hai Adam, Hawa, pajoh peue nyang Hawa laju, peue nyang Hawa nikmati. Tapi ingat, nyoe bak kayèe nyoe sibak beuh, 'Wala taqraba hadhihis syajarah fatakuna minadh dhalimin.' Nyoe bak kayèe nyoe bèk kapeudroe droe. Meunyoe kapajoh boh kayèe nyoe, fatakuna minadh dhalimin. Gata zalim Adam." Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe, "Oke ya Allah." Peugah bak Siti Hawa, "Gèt ya Allah." Tinggailah Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga. Rupanya Allah geupeugah Iblih. Watèe geupeugah Iblih, kalon dilèe Iblih Nabi Adam ngon Siti Hawa kok seunang lam syeuruga dua. Teuingat Iblih. Nyoe meunyoe hana awaknyan dua, ka teuntèe lôn di dalam. Nya, lôn ju sidroe cukôp teunang até. Kiban cara tamita cara awaknyan dua beuteubiet. Nya, rupanya Iblih han ék ikalon nikmat gob. Nya, nyang keujeuet meunyoe geutanyoe ka meulayi han ék taeu nikmat gob, nyan ka itamong Iblih. Nyan ka meu-Iblih dah. Han ék eu nikmat gob. Gob bloe kulkas tanyoe sijuek. Gob bloe moto tanyoe suwöng. Peue urusan? Nyan lam palang mon ju siap teungoh keumanö geuteumé jeuet gak. Eh, kena tisu. Nyan aneuk-aneuk geuh lam palang mon keunoe kajak. Aci ka eu pai putai kuah. Diseuôt lé aneuk nyan kulkas mak nyang lantong lé. Peue péng paih that. Peue péng paih that. Meunyoe hana paih péng ngon gob, pasai dua boh di TV ngon kulkas. Dak nyan sibangai droe geuh. Hai geuh nikmat gob. Gob bloe moto barô bak jalan, bung meulang lu. Ya, bak keudè geuduek geupèh bak geurusi. Cok li. Hai duek brok akai. Rupanya hadirin yang berbahagia, Iblih nyan imita cara rupanya dirayu, rayu, rayu Nabi Adam, beupajoh boh khuldi, teupeue nyang geutham lé Allah. Akhir singkat cerita, Nabi Adam ngon Siti Hawa neupajoh boh khuldi. Gara-gara neupajoh boh khuldi nyan keuh hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugöt dodoi. Ijin nyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Gob donya, droeneuh dodoi. Allah geupeugöt donya. Watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watèe neupeutreun u donya, neupeupisah lé Allah Taala. Nabi Adam dalam riwayat di India geuti, Siti Hawa keudéh u Jeddah. Pakon geuboh nan Jeddah? Sebenarnya nyang beutôi kon Jed, Jiddah. Jiddatun. Jiddatun bahasa Arab nenek perempuan. Meunyoe bahasa kamoe Teumieng, nek neung. Bahasa Aceh Utara keudéh, oh, teuk mami keuh. Ikeudéh u Pidie lé ma ayo. Inoe putar keuh. Odok-odok. Peurumoh nek gam, teupeubuet odok-odok gam. Hom pih lagu-lagu. Maka Jiddatun, nenek perempuan. Nyang keujeuet Siti Hawa keudéh u Jeddah, Nabi Adam di India. Ipike lé Iblih, ipike lé Iblih, jih tinggai lam syeuruga. Cok kheun Iblih ka meuramah. Rupanya jih, jih geupeutreun lé Allah. Geucok Iblih, Iblih geupeutreun, nyan keujeuet ureueng brok até keu gob lagèe nyan. Geupeusakét gob, teududoe sakét droe. Geupeususah gob, teududoe susah droe. Nyan ureueng brok até keu lagèe nyan. Geupeukeunong peurumoh gob ka raya pruet. Padahai peurumoh di rumoh raya cit pruet. Rupanya ini meutuah di Iblih keu geupeutreun keunoe u donya, tuan. Nyang abéh gura di Iblih meunan geupeutreun u donya watèe ka geupeugöt donya, na tuho ijak Iblih phon. Na. U laôt. Iblih meunan treun u donya phon that u laôt ijak. Nyoe ci deungoe bupa. Bèk sampai teuwoe lakoe laôt teuka teunyong, oh, ka iwoe Iblih dong. Lakoe soe peugah, Teungku Wahid. Uroe paké lôn lakoe droe, lakoe droe, lakoe droe. Kami ta leumboi meugat telepon-telepon dia ancam lôn dudoe. Padahai droe salah deungoe. Iblih jak u laôt ka jak meukat, ka jak kawén kot. Iblih jak u laôt ka jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt. Ya, ci deungoe Iblih jak u laôt. Jak peugah bak eungkôt. Ipeugah bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka meuramah," nyan basa tanyoe. "Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Adam ka keunong murka Allah gara-gara pajoh boh khuldi." Jak peugah bak eungkôt. Di eungkôt, bai deungoe, ipeugah bak eungkôt laén lom. Eungkôt laén peugah bak eungkôt laén. Meupeugah-peugah tu, oh, ma mantong boh laôt laju. Pokok jih ka bagaih that informasi, meu'en bagi bak grup ju. Ban saboh laôt ka meupeugah-peugah mandum. Neukalon lé Allah Taala, oh, nyoe eungkôt, nyoe basa tanyoe kan. Nyoe meunyoe biet tapeubiyeu basa tanyoe, nyoe trok u darat haba nyoe. Supaya bèk panyang lé ceurita, maka geucok eungkôt lé Allah Taala meugeutarek di lidah. Nyan geusuet lidah. Awai eungkôt na lidah eungkôt. Geusuet lidah lé Allah Taala. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya nyoe hikmah geusuet lidah eungkôt. Nyang keujeuet binatang makhluk lam donya nyang hana lidah eungkôt. Hana patéh singoh teuh lewat mugée, hei mugée. Mugée, abi eungkôt saboh, nyang na lidah. Itu oleh mugée, empat eungkôt dicok, lidah droe lôn suet. Nyang keujeuet binatang laén neukalon ka hana lidah tu, ka na lidah tu. Cicém na lidah, manok na lidah, uleue meucabeueng lidah, kaméng na lidah, leumo ubé silop teuwalo lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana, nyan gara-gara galak meuupat, jak upat Nabi, nyang keujeuet ureuëng galak meuupat di akhirat geusuet lidah itu. Nyan nyang peureulée neutuléh bacut. Ureuëng galak meuupat. Nyang meuupat jameun hai mi meutuwah, hana ramé-ramé meuupat. Meuupat awai pane ramé that. Ureuëng jih meunyoe dua, dua ka saya meuupat. Kak Ni ngon Kak Mah meukat dua. Contoh. Dia duek mita gutée, bak mita gutée nyan dua. Kak Ni hai. Ni hai, mirah mantong. Teudoh. Au! Mai, mai. Alah, alah, alah. Alah, Kak Ni. Oh. Keunoe, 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 ka padum, mai. Oh. Bacut ka hana deungoe, seumalam beungoh. Nyan, keuneuk mita gutée nyan ju. Nyang sambông teuk nan jak beuet baroe. Mak jak beuet nyan ka kapah dah. Hana sakét ku ngieng. Kubra sakét demam ku baroe. Uma ku ayu baroe, Kak Mah oh. Mata ni. Pak Guci. Inong Pak Guci. Ka inong Pak Guci dah tu. Inong Pak Guci, si Aat meusilak jaroe meunoe hana geubeuet lé jaroe meunoe geugaro lé ulée. Ubé raya taloe jaroe Kak Mah. Beutôi Kak Mah, han keu péng desa. Ka péng desa, padahai neuheun geupeubloe. Ya, sambông laju ni, ya, ka sambông inong keu ibu, memang inong dua gitu kan. Nyang meudua geumupat uroe nyoe meujamaah. Meujamaah. Tuléh bak Facebook weh. Tuléh bak TikTok. Tuléh bak Instagram. Kheun keu geuchik, kheun keu inong bak geuchik. Soe nyang meurumpok, pram weh keunan. Nangeuek 5000, bak 5000 droe ureueng baca. Nyan pat neulakée meu'ah deungoe uroe kiamat. Nyang gara-gara droeneuh tukang phon droeneuh céh. Droeneuh céh, laén makmum mandum likot. Peulom na ureueng tamah-tamah aju pajoh laju mak raya pruet ini itu uroe nyoe pat nyang ka beutôi that kuliah. Bak peugah pat nyang ka beutôi that, ya ureueng peugah nyan pih hana beutôi cit. Nyan, nyang keujeuet meujamaah. Nyan, nyan ka takot, nyan di akhirat geusuet lidah. Nyang habéh yo tilom kon di akhirat geusuet lidah. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh watée ubok watée manoe. Watée maté. Ujok watée manoe. Watée maté ya. Beudôh keu imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusen lidah. Iteubiet su lam babah. Ah. Beutôi demi mumpok ma kau. Ka mulai jameun ka sabe ka lawan kèe. Ka oh ju tiga cing nyang keuneuk maté keu. La ilaha illallah. Itu maté dah. Oh. Beutôi ngon imum. Oh, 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 bunoe. Jadi maté Tuhan. Cah dah nagok bukèe. Han meuteumé keu la ilaha illallah. Ya. Rupanya nyoe keu gara-gara meuupat nyan termasuk penyebab jih, tapi le lom penyebab laén. Di antaranya na lom penyebab durhaka keu ureueng chik, nyan han meuteumé keu la ilaha illallah watèe maté. Alakamah ka lheueh geumubuet jameun. Alakamah sidroe peumuda ganteng ureueng saleh. Kalon sidroe aneuk dara, galak that keu aneuk dara nyan. Woe rumoh jak peugah bak mak, "Mak, lôn hawa keuneuk meukawen ngon sinong jih." Geukheun lé mak, "Nyang toh nyan?" "Nyang sinong jih." Geukalon lé mak. Ureueng tuha beda ngon nyang muda. Rupanya watèe geukalon lé mak, geukheun lé mak, "Aneuk, bèk kameukawen ngon sinong nyan." "Pakon, Mak?" "Hana lagak, hai aneuk." "Hai dum nan ureueng hana lagak, Mak, dum nan tari nyoe basa nyoe putéh gleh." Geuseuôt lé mak, "Kon ureueng hana lagak, akhlak hana gèt." Nyan keuh uroe nyoe tanyoe lagèe nyan, bak tamita ureueng i luwa ureueng, i dalam ureueng payah. Nyang keujeuet manusia nyoe kan geupeugah lé ulama-ulama sufi, manusia nyoe deungon na nyang i luwa ureueng, i dalam ureueng. Na nyang i luwa ureueng, i dalam jén. Maka takheun, "Lagèe jén ka." Rupanya jén di dalam. Na ureueng di luwa ureueng, di dalam malaikat. Maka na ureueng geukheun cukôp gèt akai jih Teungku, hana kukoh Teungku. Maka istilah bahasa Indonesia, dia adalah malaikat bagiku. Malaikat takheun, gèt that-that. Nah, artinya di luwa casing manusia, di dalam malaikat. Tapi na nyang di luwa casing manusia, di dalam binatang. Begitu dia beungèh, "Ada binatang ka, binatang pening ka." Rupanya binatang di dalam. Nyang keujeuet di luwa casing manusia, di dalam manusia kiban cara. Akhé tanyoe bloe HP ku. HP nyoe ka lagèe nyan kan? Di luwa casing Nokia, di dalam pun Nokia. Meunyoe istilah ureueng nyoe di luwa Oppo, di dalam pun Oppo. Tapi lawét nyoe le rata kita. Jadi casing di luwa Nokia, meunyoe HP meurakan, di dalam. Ladôm cit ureueng jih keunan Motorola saboh tu. Di luwa casing Motorola, di dalam meusén moto mu. Di sampéng power kadang hana sinyal. Di luwa manusia, lagak tari that sinong nyan, teuh lé tameukawen, teuh taduek ngon jih lam rumoh, lagèe taéh ngon malaikat mawöt di dalam. Lagèe taéh ngon Mungkar Nangkir teuntang yo. Di uroe karu. Ilôn pih lagèe nyan meuragak. Teuh neueu ganteng, ya Allah, kok lagak. Tapi teuh tinggai ngon lakoe nyan, peureuseh lagèe lam kubu ngon Mungkar Nangkir. Di uroe keunan, pum, lé kanan, itu biar lagi nila. Glah jeuet ka sogu lé. Pokok jih uroe lhèe goe keunong tumbok nyan rutin, lagèe jih ubat batuk keunong boh. Teududoe teubiet su rina, "Aduh, Teungku, lôn meunyeusal, Teungku. Pakon siuroe lhèe goe keunong boh." Lakoe lôn ganteng, Teungku, tapi mangat kugantung. Teududoe peugah, "Teungku, lôn ka hana lé ngon lakoe nyan, Teungku. Lôn meunyeusal, Teungku. Padahai ureueng jih na cit Teungku lakèe meukawen ngon lôn, han kutem, Teungku. Lôn cinta keu gobnyan. Uroe nyoe lôn meunyeusal, Teungku." Makiban ka pisah lôn ngon gobnyan ka 2 thôn. Makiban, Teungku mintalah teungku laén nyang bisa membimbing lôn, nyang bisa menjadi imam. Padum boh sinyak? Lapan. Oh. Alah, ka meudua nyan keu lé imum makmum ham limong lé. Nasi bukan jadi bubur, kan jadi seuleundai kudo. Maka al-fikru qablu ribhan, an-nadmu ba'du khusran. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Ya, ni akibat. Bukai lé, bèk panyang darah na. Nyang keuneuk peugah keu ceurita bunoe, ka. Nyan peunyeubab. Alkamah lagèe nyan ku. Geukheun lé mak geuh. Aneuk bèk meukawen ngon sinong nyan, pakon akhlak hana gèt, adab hana gèt sinong nyan. Tapi Alkamah teutap geulakèe meukawen. Watèe lheueh meukawen Alkamah masih dalam suasana bulan madu, Alkamah rupanya jatuh sakét. Sakét Alkamah cukôp ngeuri, hai mi meutuah. Ateueh teumpat éh meupancot-pancot, meupancot-pancot. Beudôh peurumoh Alkamah, abéh ureueng geujak hôi sampoe geujak hôi Nabi dudoe. Geubeudôh Nabi geukalon keuadaan Alkamah cukôp ngeuri. Geupeuucap lé Nabi, Alkamah hanjeuet meuucap. Sampoe geutanyong lé Nabi bak peurumoh Alkamah, "Alkamah nyoe peue hana seumayang?" Geuseuôt lé peurumoh, "Alkamah seumayang sunat karab jeuet keu wajéb, ya Rasulullah." Artinya hana sunat nyang geutinggai meusaboh. Peue hana puasa? Jangankan puasa wajéb, puasa sunat karab jeuet keu wajéb lagèe haba nyan, hana pre dalam berpuasa sunat. Tapi peue peunyeubab Alkamah? Geutanyong lé Nabi, "Mantong ureueng chik Alkamah?" "Mantong mak," geusidroe teuk. Meunyoe meunan jak tueng mak Alkamah. Watèe beudôh sahabat jak tueng mak Alkamah, geuseuôt lé mak Alkamah, "Beumaté han kujak. Maté jih han kujak, maté lôn bèk jak." Rupanya dua sahabat geulapor, rupanya mak Alkamah beungèh that keu Alkamah. Geuyue jak lé Nabi han geujak, rupanya geukheun lé Nabi bak sahabat, "Jak cok mak Alkamah." Beudôh jak cok. Watèe jak cok mak ramé-ramé ba bahu peuduek keunan. Geuyue peumeu'ah teutap han geupeumeu'ah. Rupanya geukheun lé Nabi bak sahabat, "Peusapat kayèe keunoe mandum." Peusapat kayèe, lhèe minyeuk teuk, uhu apui ubé raya. Geuyue cok Alkamah lé Nabi, geuyue tiek lam apui dalam keuadaan udép-udép. Geumat lé sahabat watèe geuneuk beuet, geuneuk tiek lam apui, bak watèe nyan geukriek-geukriek mak Alkamah. Geukheun bak Nabi, "Ya Rasulullah, keupeue neutot aneuk lôn daripada geutot lé Allah di uroe akhirat? Gèt tatot di donya. Ya, meunyoe hana neupeumeu'ah, leubeh gèt lôn tot." Nyan keuh barô teubiet su lam babah mak geuh, "Ka kupeumeu'ah aneuk lôn, ya Rasulullah." Watèe ka geukheun peumeu'ah, bak watèe nyan keuh barô teuti Alkamah lom, geupeuucap lé Nabi, barô jeuet meuucap. Meunyoe meunan desya ngon ureueng chik juga peunyeubab hanjeuet tameuucap dua kalimat syahadat. Ka meunyoe tapeugah panyang ceurita, tapi keudeh nyang peureulèe peugah ceurita Nabi. Rupanya Nabi Adam hai mi meutuah meunan treun u donya, di Iblih jak u laôt. Nabi Adam meunan treun u donya, klik dia. Nyan gura lom. Nabi nyang paleng, manusia nyang paleng treb klik di donya nyan keuh Nabi Adam. Dina treb geuklik 300 thon. Na riwayat peugah rab bèk 300 thon, bacut kureueng 300 thon klik Nabi Adam. Nabi Adam umu 1000 thon. Geuklik sabe-sabe, pakon satu keusalahan gara-gara pajoh boh khuldi, 300 thon klik. Watèe geuklik Nabi Adam, ôn, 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 ie mata jitreun, jitreun. Rupanya ilèe ie keudéh u likot ie mata. Ban geujeungok Nabi Adam ka jeuet krueng i likot geuh. Jeuet krueng ngon ie mata. Geupeugöt binatang lé Tuhan, geupeugöt binatang, ya jép ie mata Nabi Adam. Watèe ijép ie mata Nabi Adam, mangat that ie mata Nabi Adam. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Hah, mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geupike ie jép Nabi Adam. Meugeulapor teuk bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Ya Allah, binatang nyoe ie jép lôn, ya Allah." "Peue kheun?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geuseuôt lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, leubeh mangat bak lôn daripada bak jih." Ie mata ureueng nyang klik teuingat keu desya. Nyang keujeuet ie mata ureueng klik teuingat keu desya leubeh mangat bak Allah daripada ie laén. Apui nyang na lam donya lôn ngon ie, Teungku. Meunyoe meunan apui nyang na lam nuraka juga lôn ngon ie. Ngon ie peue? Teumasok ngon ie mata geutanyoe nyang klik teuingat keu desya. Ha, tapi payah teubiet ie mata nyan. Ci neuwoe rumoh teuk, neuduek, neupeulon lampu, neuduek neuingat keu desya, beuteuklik, Teungku. Beurô ie mata nyan payah. Ulôn tak-tak geutanyoe. Tabeudôh tawoe, tapeulon lampu-lampu, taduek peurumoh likot, tanyoe ikeue taduek, taingat keu desya, kon teuklik, teukhém teuk. Ban taingat, ha, ha, ha. Geutanyong lé peurumoh, "Peue neukhém?" Gurée lakoe tuban neukhém. Teuingat watèe tameucewek dua, rubah tangen lam blang nyoe. Dudoe geukhém ju peurumoh geulikot. Geutanyong lakoe, "Peue neukhém gata?" Kiban neukhém watèe rubah nyan. Ka ilok ka ateueng, ngiroe ka laék keubeue. Teuingat keu desya kon teuklik teukhém. Beuteuklik. Payah ku malam-malam uroe raya nyan. Na ureueng inong di gampông Punti ubé raya geuklik. Geugeudam-geudam aki bak aleue ubé raya geuklik, tapi kon teuingat keu desya laén masalah nyan. Lah, kau apa lé? Taloe takue kai geubloe inong laén geubah. Rupanya gara-gara lakoe meukawen lah. Adak meuteuklik teuingat keu desya, nyan ie mata geutampong lé malaikat. Geupriek teungoh lam nuraka, prung, keunong bak muka, leupie bak dada. Meusab-sab lam gaki, lôn apui nuraka. Tapi meunyoe ie mata, lakoe apa lé? Tang eun budok geulanteue ata. Taloe takue kai geubloe inong laén ka apa? Nyan ie mata nyang geutampong lé malaikat. Geupriek lam nuraka, lagèe geupriek peurtama. Apui-apui peulaén keunan mandum ilang. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam ka geuklik. Bak geuklik Nabi Adam nyan, bak ie mata Nabi Adam timoh bak kayèe dua bak. Dua bak, bak kayèe jeuet bak ie mata Nabi Adam. Yang pertama pohon kayu manis. Nan dipeue pohon kayu manis? Kulét manéh. Yang kedua, bungong lawang kleng. Bunga lawang hitam sekali, Bu. Beutôi siat beuneuh. Hai lawang kleng. Nyang keujeuet bungong lawang kleng ngon kulét manéh keu teuciek lam kuah lom lam ie. Pakon jeuet bak ie. Mang soe lé ureueng hana teubiet ie mata ka Teungku. Oh, teulambong lam kuah beuteuga, bipo kuah lam mata ka teubiet lom ie mata. Rupanya ini meutuah ka keududoe Nabi Adam teuingat keu. Boh peue taklik mak babak sot. Beudôh Nabi Adam bah kuat seutôt Siti Hawa. Nyan keuh barô geujak Nabi Adam. Nyoe teungoh geujak. Barat keudeh. Menurut informasi ka lewat Lhokseumawe. Nyoe teungoh geujak. Hana Honda, hana RBT. Adak na tangen keunan di Jeddah, ipeuleumah tangen Nabi Adam. Nyan kon Nabi Adam. Tangen ipeugah beuna ubé raya, tapi kon tangen Nabi Adam. Tapi ureueng teuh troh keunan jitunyok-tunyok, "Eh, sepeda Nabi Adam, sepeda Nabi Adam, hati-hati Pak Supir." Panen kan, Nabi Adam kalau naik tangen, ya, nyan rambang beutôi. Nabi Adam ada pak aja. Silop dan watée nyan uroe tarek gudum-gudum su'um hana luar biasa. Bak kayée tan timoh naleueng tan timoh su'um. Ci neubayang ju uroe peue tarek. Naleueng aja. Sampai mata lôn bayang. Ju lé tu, meunyoe ka trok lôn buka. Ya, tu kau jak. Keudeh ju barat geujak. Meuploh-ploh thon geujak Nabi Adam. Rupanya troh keudeh u Arab. Watée troh u Arab nyan, geukalon di saboh bukét. Watée geukalon saboh bukét nyan, teuingat Nabi Adam, "Nyoe meunyoe taék ateueh bukét nyoe tadong, nyoe sang leubeh jiôh takalon keudeh." Beudôh Nabi Adam geuék ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét nyan, geumeudoa ateueh bukét nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah." Rupanya lheueh geumeudoa nyan Nabi Adam beudôh di Siti Hawa teungoh geujak jih. Nyan keuh bukét nyan geuboh nan Jabal, hana deungoe lé, ya? Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya bukét kasih sayang. Nyan keuh jeuet meunyoe na neujak haji, neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan. Ha, iba bak bukét nyan. Ilôn uroe jih watée phon lôn jak, lôn laju peugah awaknyan, lôn ka laju ék ju, ék ju kamoe, ék ju cukôp ék, ék bukét nyan. Na lheueh tan uroe su'um that-that meugudum-gudum batée ubé-ubé raya, ék laju, rupanya ban taék na tugu watée bukét nyan saboh. Nyan meunyoe trok keunan hi mi meutuwah, cit ka na ureuëng teuh jijok spidol bak tanyoe, jijok spidol saboh. Ureuëng geucok ju spidol nyan. Padahai peusewa, ata awak-awak Pakistan, awak India, nyan, awak Bangladesh, nyan, akai. Jijok ju spidol, tuléh teuh. Lôn kalon peue geutuléh lé ureuëng inong, teuh hana kucok. Rupanya lôn kalon tuléh bak tugu nyan, ureuëng tuléh nan jodoh. Ya agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong tuléh ju. Ilôn batée nyan kukalon hana pat tuléh lé, ka peunoh tuléh lé gob. Lôn kalon teuh gob, rupanya gob tuléh ju, rupa ateueh nan gob tuléh lé ju. Ilôn han kujeueng ku. Kutakot paih tuléh, tatuléh nan jodoh, paih teuh jodoh gob, meureuet teuh jodoh gob keu lôn. Hai dam pakai. Meunyoe roh jodoh-jodoh ureuëng gampông Kunti ka jeuet talakée meuáh. Meunyoe roh jodoh di Kicen rot u keunoe keu lôn, ku ipoh di Kicen hana kupiah. Hana teuma balah meusigoe pih. Rupanya neuku nyang geuyue ka geuyue tuléh. Peue cit nyang geuyue Nabi Adam geumeudoa. Ya, nyang geuyue geuyue meudoa. Nyang geuyue ureuëng asai ka trok keunan teuk duek nyang batée bebe kurusi nyoe raya. Duek bak sagoe nyang meudoa. Nyang doa kali lôn prediksi pasti meunoe doa ku. Nyang muda-muda seperti dam bak jalan meunoe doa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Ha, nyang gadih-gadih. Beda nyoe dah gadih. That layu mandum geuh. Ha, doa lé lé nyoe, ka peue boh aneuk miet pih teuh ulée keuneng raya ganyang aneuk gadih. Pat taduri lom. Nyang gadih-gadih meunan doa, nyang pura-pura ka hana rôh basa Aceh bacut, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Bahasa Indonesia na geupak. Ya Allah, neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nah, nyang ganteng, nyang kaya, nyang tampan, nyang salihah. Itu ka leungkap lé kan? Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Nyang tuha. Nyang trok keudeh meudoa cit. Tiga nyan na peurumoh-peurumoh geuh. Nah, peurumoh likot geuh kheun bak peurumoh nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya, doa biôh baca. Biar deungoe peurumoh geuh. Geubôi ju jaroe. Ya, lati gaju, ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Jadi saboh teuk, sebab saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng gampông Punti, meusén tahan that, tapi bodi anco that. Ih, peurumoh likot, amin. Amin, amin geudeungoe, amin geudeungoe. Ka kira amin geudeungoe, ngon batée bak ulée lakoe ma nyang ka doa. Lé geukheun amin, udah meudoa lom, ih, peurumoh likot. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen lagi. Rupanya Nabi Adam lheueh meudoa ka lheueh Siti Ha. Ban lheueh Siti Hawa, geubeudôh Nabi Adam geutreun jak meureumpok Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa, itulah dinamakan Padang Arafah. Meunyoe meunan Padang Arafah na di kota Mekah, juga na di Jabal Rahmah. Rupanya ka keuh meureumpok Siti Hawa. Watèe meureumpok Siti Hawa, Nabi Adam hana geutanyong, "Ho jak beureumpok?" Bak rumoh soe kapiôh? Cit hana ureueng, peue rumoh soe kapiôh mak. Ban meureumpok dua, geuteubiet ju su lam babah dua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Nyan ka hana pre-pre Rabbana zalamna. Hana pre-pre Rabbana zalamna. Rupanya doa Nabi Adam nyan cit meugantung-gantung antara langét ngon bumoe. Meugantung-gantung doa nyan. Rupanya bak ka trép that ka meuploh-ploh thon ngon Rabbana nyan. Bak saboh uroe geutawasul doa lé Nabi Adam. Artinya geusambong doa Nabi Adam. Roh neukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan nyang aneh. Nabi Adam manusia pertama, Nabi Muhammad manusia terakhir. Kan Nabi yang terakhir Nabi Muhammad, khatimin nabiyyin, penutup segala, tapi Nabi yang pertama geumeudoa dengan Nabi yang terakhir. Ya, rupanya. Ya Allah, neupeuamphon lôn ngon beureukat Muhammad. Watèe nyan spontan geujaweueb lé Allah Taala. Geukheun bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri Muhammad ka lôn kupeugöt? Muhammad ka lôn lôn peugöt. Nyan pat katuri kah? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watèe neupruh roh lam tuboh lôn. Watèe neupasoe roh lam tuboh lôn. Iék roh dari ujong gaki Teungku, sab, iék, ipiôh bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt, ipiôh, iék lom, sab, ipiôh bak keuieng. Ipiôh bak keuieng, dari keuieng iék roh lom, ipiôh bak dada, bak pusat. Dari pusat iék lom roh keunoe trok bak dada ipiôh, siap trok keunoe bak rukung. Rupanya watèe trok bak rukung, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Nyang keujih iteubiet roh nyoe lagèe nyan, dari ujong gaki lé iya, man geumat bak gaki, ka leupie gaki. Nyang keujeuet na ureueng puntông gaki, hana meuninggai, rupanya roh ka iék watèe. Geukoh teuôt-teuôt hana meuninggai, rupanya ka iék keunoe bak pusat. Na ureueng ikoh pusat teungku, mantong pai-pai ureueng, roh ka bak dada. Iplah dada lé dokto, mantong udép, rupanya roh ka bak takue. Meunyoe tacok takoh takue-takue, nyan baru meuninggai. Rupanya roh Nabi Adam ka keunoe bak rukung. Wa rafa'a ra'si, geubeuet ulèe. Ra'aitu fi qawa'idil arsy, kheun Nabi Adam. Lôn kalon, ya Allah, bak tiang aras. Watèe meubeuet ulèe Nabi Adam geukalon bak tiang aras. Maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh? Nak nan teumpat bak tiang aras. Nyan ka aku kura aku hék teudakwah. Bunoe ka lheueh teuceurita bak Nabi ék bak geusut siloe. Bak langét ketujoh na teumpat? Ya, di langét keunam. Nyan bèk tanyong langét keunam tu, ya, di langét keulimong lom, nyan tu sampai trok u yub ka thot. Rupanya Teungku geukalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu, kheun Nabi Adam. Lôn kalon tulésan nyan, ya Allah, lôn teupeue. Nyan, ya Allah. Setelah namamu, ya Allah, ada nama Muhammad. Meutuléh nan Muhammad. Hana meulheueh ngon nan laén, ya Allah. Lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk mulia, tidak akan mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Maka neupeuamphon lôn, ya Allah, ngon nan Muhammad. Ngon nan Muhammad. Nan Nabi Muhammad, galom geupeu ngon nan Muhammad. Geukheun lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, ka beutôi gata hai Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam ngon nan Nabi Muhammad. Ya, neutrok bak nan geupeumulia lé Allah, maka geutanyoe tapeumulia uroe lahé na. Maka tapeugah bak Allah malam nyoe, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam, ya Allah, neupeuamphon ngon nan Nabi kamoe, ya Allah. Kamoe malam nyoe, ya Allah, di kamoe kon lé ngon nan Nabi, Nabi ka lheueh neupeulahé keu kamoe, ya Allah. Nabi ka lheueh neupeuwafeuet, ya Allah, dan kamoe malam nyoe umat Nabi Muhammad, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah." Neukheun amin, mi. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe panitia dakwah nyoe, neupeuamphon ureuëng jak bak dakwah mandum. Neupeuamphon desya ureuëng nyang bak dakwah nyang paleng raya desya lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya teungku dakwah. Bèk neuhi. Han meurasa meunan, boh cibeuet jaroe meunan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الظالمين. وانصر مجاهدين فلسطين يا الله من القوم الكافرين. انصرنا يا الله وانصرهم يا رب العالمين. أهلك أعداءنا وأعداءهم يا كريم، وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والظالمين والكافرين والمنافقين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والكافرين والظالمين والمنافقين ببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا يا الله عذاب القبور، وقنا يا الله عذاب المحشر، وقنا يا الله عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله ربنا على نور العالمين. محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ka jiwoe cok nyan aneuk miet bèk tinggai. Meunoe mantong, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.